Tere tulemast kuulama ja vaatama papsit.ee podcasti. Mina olen Kristo Tuurman. Mina olen jätkuvalt Illimar Pilt. Ja jätkuvalt me räägime väga ägedate saatekülalistega väga ägedatel teemadel. Näiteks paarisuhe, suhe lapsega, suhe iseendaga eelkõige. Ehk siis kõik see, mis on päriselt meil elus oluline, ehk siis nagu suhted. Ja ei saa mainimata jätta, et meie podcasti aitab teieni tuua Lux Express, nii et tänane saatekülaline on ka küll ise, aga otse Tartusse ja kohale sõidutatud ja Lux Expressiga saab ka Tartu vahet väga edukalt sõita. Ja minu lemmiksihtkoht on Kuressaare. Ja mis sinu lemmiksihtkoht on? Minu lemmiksihtkoht on Tartu. Tartu, Tartus. Selles mõttes, kui ma Lux Expressiga nüüd praegu sõidaks, ma kindlasti võtaksin esimese asjana Tartu ja ma võtaksin ikkagi, nagu eelmises saateski ütlesin, pätakad kaasa. Ja raudselt võtakski niisuguse päevase tripi, sest et me eelmine saatekülaline, kelle ma praegu ei hakka mainima, mainis seda, et seal on ju need ekraanid, vaata. Pätakatel võiks kohe selle ära, loe, saaks kõrvaklapist vaadata. Siis tavaliselt, kui me lennukiga sõidame, siis neil on alati, mis mõttes siit saab filmi vaadata ja värke. Et ma võtaks selle Tartu. Hoopis teine värk, eks ju. Ma teeks sõpradega Riia tahaks ära teha. Peaks seda asja mõtlema, sest ma pole Riias niimoodi käinud, et nautinud Riiat ja see oleks üks lahe asi, mida ette võtta. Nii et paneks sõprade pundi kokku ja meil on sooduskord ka, eelmine mainisime ka, seekord ka. Kirjelduses on ka link, on luxexpress.eu/papsid, kus on kõik kampaania tingimused ka kirjas, aga sooduskoodiga papsid saate lausa 40% perepiletid, grupipiletid alla, nii et kasutage seda võimalust nii kaua, kuni kampaania kehtib, et endale mõnusad reisid ära broneerida. Et koolivahed asjad ka ju siin kohe tulemas nii-öelda käes. Nii et kindlasti vaadake, loomulikult vaadake ka papsit.ee lehte, ka meie koolitusi, meil on ka siin kevade poole on mõned uued kuupäevad väljas, nii et vaadake kindlasti ka meie koolitused üle. Ja nüüd tänase saatekülalise juurde, sellepärast et meil on täna stuudios Eesti vist tuntuim, Eesti tuntuim meesblogi ja kindlasti ka koolitaja, aga mida Henri teeb, blogi looja Henri Jakobson, tere! Tere, Henri, mina lisaksin siia veel, et mina kutsun Henrit Tartu kunniks ka. Kuningas ikkagi. Esileidi ja siis on Tartu kuningas. Ma ei tea miks, ma tean ka miks. No. Sa tahad tasuta ööma ei saada. Jah, seda küll. Keegi teine hull ei võtta siin kolme lapse naise enda juurde ööseks. Henri juures ma olen päris mitu korda ööbinud, Henri mul väga hea sõber tegelikult ka, et Tartusse ikka satun, siis ma katsun Henri juures läbi hüpata. Viimased paar korda on küll nüüd vahele jäänud. Viimati sa käisid mingi 5 aastat tagasi vist? Ei usu, ma käisin varem. Hiljem. Umbes 5 aastat tagasi. Oled see kindel, Madeliine. Mul on kalender kodus, ma tõmban riste sinna. Millal Illimar viimati käis ja loed päevi, õnnepäevad. Ma pean enda oma küla vaatama. Muideks, Henri pole mul külas käinud. Olen käinud tal külas küll. Millal? Kas siis on selline mälu tüübil, eks ju? Tal on selline mälu. Millal sa käisid külas? Ma käisin üks kord terve perega külas ja sain su värvilise diivani peal elutoas istuda ja värviste toolide peal. Sul on telekas seina peal. Värviline diivan oli veel? Okei. Lihtsalt para mainima, et Esileidi õde elab põhimõtteliselt, ma ei tea, 3 sammu kaugusel minust. Et nad käivad üsna tihti, vaata siin Tallinnas ja siis külla kõlba tulla. Tundub, et siin on vastastikune mingi asi, aga lahendage palun seda pärast saadet. Me läheme Lux Expressiga sinuga koos sõitma, siis hakkame seal arutama neid asju. Teegi tiir ära Eesti peale, aga praegu jah, ärge oma seda väikest tüli siin praegu suuremaks aega siin kohe alguses. Igastahes ma saan, me oleme siin teilt kutsunud siin juba esimesel hooajal ka, et siis sa ütlesid meile siukse kerge ei, aga mul on hea meel, et sa nüüd teise hooaja keskel meile jah ütlesid ja meile siia stuudiosse tulid. Et sellele on väga hea meel. Neid eisid on Illimari päris palju. Ja. Ma saan aru, eks maagi tal ole ei veel päris palju, nii et eks see niimoodi ole, see magasin selle Illimarikesega koos. Aga meil on niimoodi, et me siin podcastis ikka alustame natukene, et saatekülalisega paremini tuttavaks, et kust pärit oled, kust kohast sina tuled, milline lapsepõlv sul oli, eredamad mälestused, et räägi natukene endast sellest üleskasvamise aastatest. Mina olen siis Tartust pärit ja sündisin Tartus, elamus elust olen elanud Tartus, et ma alles eile avastasin seda, et mulle kirjutas ajakiri Tiiu, et kas ma ei tahaks neile intervjuud anda, et sinna pääseb alates vanusest 45, äärmisel kui sa oled 44. Ja kuna minu artikkel ilmuks märtsikuus ja kui ma saan 45, siis ma olen juba nii vana, et ma olen sobilik ajakirjale Tiiu. Palju õnne. Kuhu pürgida? Et ma olen suurem osa elust Tartus elanud, et elanud oma ema, isa ja õega, mitte nüüd 45. eluaastani, aga kuna kunagi nooruspõlves, et minu suhe
vanematega on selline hästi selline polariseeriv, et mul on väga suhe oma emaga, mul pole mitte kunagi suhet olnud enda isaga, et me elasime, me elasime 50 ruuduse korteris koos, umbes 99% meie suhtlusest piirdus tere hommikust ja head aega, et ei olnud jah temaga mingit nagu sellist lähedast suhet temaga ei olnud, et ta ise tegi kõik selleks, et seda ei oleks või? Noh, tema ja kõik, mis sõltuvustega kaasneb. Okay. Et oli selline olukord jah, et mul ei ole väga head isa eeskuju, õigemini mul on väga hea isa eeskuju, et teha kõike seda, mida teistmoodi, kui tema tegi. Ma usun, et oli mul suur õpetaja selles mõttes, et kuidas mina tahan, et minu lastel suhe minuga oleks, on täiesti vastupidine see, nagu milline suhe oli minul kunagi omaenda isaga. Et ja elasin kuni 21 eluaastani, siis suurem osa ajast elasin kodus vanemate juures ja siis ma elasin 5 aastat Iirimaal ja siis ma tulin tagasi ja koju enam tagasi ei kolinud. Jah, siis ma olen jällegi Tartus elanud, aga juba enda elu peal. Sa ütlesid, et sa isa õpetas nagu, et mida mitte teha ja emaga oli nagu hea suhe, et mis on siis need, mis sa oled nagu oma vanematelt kaasa võtnud ja mida kindlasti nagu sa ei tee, et mis on paar asja, mida sa kindlasti teed, mis sa nii-öelda tead, et okei, ma kopeerin näiteks oma ema nagu praegu ja või mida sa oled võtnud kaasa ja mida on kindlasti siis, mida sa ei tee oma lastega? No ütleme, ema puhul ma ei võta teadlikult nagu ei kopeeri suurt midagi, võib-olla seda muret ja hoolt, mis ta alati enda laste puhul on tundnud ja välja näidanud. Küll aga mul ka emalt mingid negatiivseid asju võib-olla, et minu ema on selline, et kui sa ütled talle, et sul on mingi mure, siis ta ei saa otsa magada ja ta hakkab sinu muret enda peas lahendama ja hakkab lahendus välja patkuma, isegi tormakas ja selline ja mina kipun olema samasugune. Et mina olen ka selline, et kui mu abikaasa soovib muret kurta, siis see asemel võib-olla vahepeal kuulata, kipun mina neid lahendama. Et minu suur soov on see, et kõik oleksid heas kohas endaga. Aga vahepeal naised tahavad lihtsalt rääkida. Nad ei taha, et sa lahendaksid muret, nad tahavad lihtsalt rääkida sellest. Ja minu asi oleks kuulata ja ma olen õppinud seda, see on selline õpitud kunst, et ma pean seda enda kihku kohe tegutsema, hakata alla suruma teadlikult. Ja kui ma räägin isa näitel, mul ei ole jah midagi sellist, mida ma tahaksin sealt kaasa võtta. Okei, mitte midagi. Ma ei oska öelda jah, et mul ei ole mitte ühtegi positiivset mälestust temaga. Et kõike varjutas alati see, et kui hakkas midagi hästi meil arenema, siis alati tuli see, et ühel hetkel oli mingi krahh, et kadus paariks päevaks sõpradega ära ja tuli tagasi, ja kõik see pinged, mis alati üleval olid, alati kõik temaga seotud tekitab minus sellist nagu ebamugavstunnet, et ma ei ole võib-olla suutnud ka mingil määral sellest lahti lasta, et ma seostan ka seda oma eluaegset kaaluprobleemi on see, et mul ei olnud probleemi kaaluga enne, kui me isa kokku oli, siis ta läks meie juurest ära, kui ma enne minu sündi natukene ja tuli tagasi, kui ma olin 4-aastane. Okay. Ja umbes selles vanuses mul hakkaski see kaalu teema tekkima, et ma seostan seda sellega, et ma ei söö samadel põhjustel nagu võib-olla tavalised inimesed, et mul on mingi valu sees, mida ma siis üritan kuidagi kompenseerida, endas ära täita. Ja nüüd aega edasi minnes hakkavad ka mingi mälestuspildid mul tagasi tulema, need, mis ma olen kuskil endas ära maha surunud. Ma neid võib-olla siin lahata väga ei tahaks, aga ma mõistan, et mul väikse poisina oli nii suur koorev kanda ja ma olen kandnud seda terve elu põhimõtteliselt. Ja sellepärast ei olegi minu puhul need dieedid toiminud võib-olla niivõrd hästi ja pikaajaliselt, sellepärast et sa üritad toiduga lahendada mingi probleemi, mis ei ole toiduga seotud. Ja kui sa oled jällegi emotsionaalses augus ja mis iganes, sa oled terve elu õppinud selle emotsiooniga toime tulema läbi toidu põhimõtteliselt, et lähed salaja sööd ja topid selle halva tunde kinni lihtsalt niimoodi, et sul saaks mingi, ma ei tea, dopamiini või see täis tunnet, et sul oleks mingi selline, sa sööd nii kaugel, sul on põhimõtteliselt natuke valus, et mitte tunda muud valu. Ja. On sul isa elus veel? Ei ole. Ei ole läinud? Suri, kui ta oli 61-aastane, ja ma pole kordagi ka tema haual käinud, ega ta oli üleeile oli sünnipäev tal ka. Et ma soovisin meie peregrupis palju õnne Eino 72. sünnipäeva puhul ja sellega piirdus, et ma tunnen, et ma peaks midagi lahti laskma, peaksin minema ja kuidagi rahu tegema. Ma ei ole veel aru saanud, kuidas see käib. Ei ole veel sealt kohas, ei ole seda õiget ust sulle tulnud, et kuidas sealt sisse minna? Mul on liiga palju
küsimusi, mis on elu jooksul vastamata jäänud ja võib-olla ta oleks mingi hea seletus, miks olid asjad, mis ta tegi asju võib-olla, miks mingid olukorda sellised, nagu nad olid. Ja ma tean, et suur osa on sellest, et kui sa oled sõltlane, siis sa ei saa sõltust kontrollida. Sõltus kontrollib sind. Ja kui ta tuleb valida kas perekond või minna järgmise pudeli järgi, siis perekond ei võitu mitte kunagi. Ja kõik need lubadused ja kõik need püstitatud ootused, mis tollel ajal olid, kadusid alati pudelisse, et kõik see eelarve läks sinna ja kõik see rahulolu ja see on üks asi, mis mina isana enda puhul hästi oluliseks pean, on see, et ma pean kodus looma sellise turvatunde, et lapsed teaksid, et mida lapsed või abikaasaga teaks, et mulle saab kindel olla, mida mina oma elus mitte kunagi saanud. Ehk siis sa oled majakas, sa tead, et lapsed saavad sinu peale kindlad olla, naine saab sinu peale kindel olla ja see on see, mida sina lood enda perele. Minu sõna maksab minu kõige rohkem minu puhul. Ja kui ma midagi luban, isegi kui ma ei suuda seda täita, ma annan endast kõik, et ma üritaks seda täita. Isegi kui see on minu jaoks hästi ebamugav, ma üritan seda täita sellepärast, et ma olen kellegi andnud lubaduse ja kui ma ei saa seda lubadust täita, ma õpetan poistele ka seda, oma poegadega seda, et kui sa oled mingi lubaduse andnud, siis teine inimene ootab seda, et see laheneks nii, nagu sa lubasid talle ja kui see ei lahene nii, nagu sa lubasid, siis sa pead vähemalt olema kõike üritanud teha, et täita seda, mida sa oled lubanud, et ma ei tea, ei, arusaadav. Et kui sellest sõltuvused on nagu väga keeruline, eks nagu teema, et ka ise nendega kokku puutunud ja ka sina oled ju erinevates vormides nagu sõltuvustega kokku puutunud, et suitsetamine on nagu kindlasti ka üks, mida täna nagu puudutame. Et mõistes seda ka, et nagu seda isa seda valikut teha, tal oligi väga keeruline seda nagu pere valida. Kas see natukene lihtsamaks ei tee seda tema mõistmist nii-öelda, et saades ka isa aru olles selles sõltuvuses sees, et kui raske tegelikult seda valikut on teist teha? No ütleme niimoodi, et ma saaks selle osa võib-olla ta saaks sealt välja juurida, aga kõik see, mis väljapoole seda oli, ei ole ilusam. Okei. Jah, et mina ei olnud see peal, mis kannata. Mina oli see mingi suure murekandja. Poiss, kes pidi liiga vara täiskasvanuks saama. Absoluutselt. Ma olen terve elu üritanud nagu ema kaitsta isa eest. Sest alati oli tähvardus, et kui sa seda ei tee, isa ema saab, kui ta koju tuleb. Et see on sellised nagu hirmu, mis väiksele poisile peal pannakse. Väga kohutav. Absoluutselt. Väga kohutav. Okei. Ja siis sealt hakkas 4-aastasena hakkas tulema see nii-öelda see kaaluprobleem, nagu sa ütled, eks ju, hakkas järjest umbes 5-6 aastat kasvama. Ja siis küsime otsa välja, et mis su tipp siis on olnud kaaluga? No tippu ma ei tea. Sellepärast, et senise elu siis ütleme. Jah, ütleme niimoodi, tippu ma ei tea, sellepärast enamus kaalud ei lähe seal üle mingi summa. Aga ma tean seda, et kui ma nüüd käisin seal maavähendusoperatsioonil, siis see, kui ma sinna kaalu peale astusin, oli see 214 kilo. 214 ja see on sinu nagu kõige suurem kaal, mida sa oled kaalu peale astudes näinud? Absoluutselt, jah, et see oli ka mulle selline suur häbi, mida endaga kaasas kanda. Mitte ainult see, mida välja nägin, vaid see number on minu alati mind defineerinud. Ja ma olen alati mõelnud seda, et kui ma 150 kilo, ma tean ühte tõstjat, kes on kaalub ka 150 kilo, asi pole nii hull. Varsti oli seal lähedal juba sellele, ma ei tea, Baruto kaalule, et 190 kilo, et oh my god, ma ei ole ju sumakas ja ma kaalun sama palju kui sumakas ja siis ma panin juba silmad kinni, et mitte mõelda selle peale. Okei, et siis oli juba see peitupugemine, aga samal hetkel see nagu teekond külmkapi juurde ja see kõik kestis samamoodi edasi. Et see nii-öelda seda, sest ühel hetkel, ma saan aru, et sul viimased 2 aastat on tegelikult nagu väga märgilised ja nagu muutuste rohked olnud, et väga võimas nii-öelda protsess, mis on nagu sul nagu toimunud, eks ju, et varasemalt siis oli see kinni pigistamine, aga siis ühel hetkel nüüd oli see, et kuule, ei, aitab enam, et nüüd on see koht, et ma nüüd teen mingi muudatuse. Või olid need erinevad kohad, mis käisid kogu aeg, nii-öelda vaikselt, mida sa proovisid dieedid asjad ja lihtsalt ei leidnud seda õiget kohta? Ma olen dieeditanud, ma pakkunud vanuseid umbes, kui ma olin 18, 19, 20, kogu aeg. Nii. Ja ma olen kogu aeg pannud mingi lootused, pannud eesmärgid paika, käinud mingi motivatsioonikoolis, ostnud enesabiraamatuid selleks, et ma tundsin nagu ükskord minu elumissioon. Et ma kogu aeg nägin sellega vaeva, aga dieeti suurim probleem on see, et need saad läbi. Et kui sa sead endale, ma ei tea, eesmärgid, ma pean, ma ei tea, järgmise 3 kuuga 20 kilo alla võtma või ma ei tea, pool aasta 2 kilo, mis iganes see eesmärgiks enda sead, siis see pool aastat sa läbi ühel hetkel. Kas sa jäädki nüüd dieedile elu lõpuni või? Kas sa jäädki eluaeg
ma ei tea, vältima mingi toite, mida sa tegelikult sisimas väga tahaksid süüa, ja sa pead ennast kogu aeg tagasi hoidma, ja ma ei näinud ka kuidagi mingi muud lahendust sellele, et ja sa oledki sa selles kohas, et ma ei tea, kuidas kaalust alla võtta, aga mis siis saab? Mis juhtub siis, et sellepärast mul need emotsioonid, need sööstud käivad ikka peale, et ikka otsid ja siis hakkad vaikselt iseennast petma, aga ma võtan ainult täna, okei. Siis sa võtad hommikul, ma ei tea, jälle mingi asja, millest üritad eemal hoida, okei, tänane päev läks pekki, ma võtan siis juba, kui ma tänane päev on nagu nii pekki, et ma lähen söön siis sellepärast ma juba sõin, et ma kasutasin tänast pekki läinud päeva selleks, et lihtsalt kõik need nagu ihad seest välja saada. Ja järgmine päev sa oled ennast pettunud, aga uuesti alustamine tundub ka nagu tobe, okei, ma praegu veel ei tegele sellega, ma tegelen kunagi hiljem, et praegu ma olen nagu vaimselt halvas kohas ja siis sa kukud jälle tagasi, võtad kõik selle kilod tagasi, mis sa vahepeal maha võtsid, pluss ma ei tea, 6 kilo veel juurde ja siis sa oled jälle halvas kohas ja jälle ootad seda mingit põntsu, et ennast kokku võtta, hakata uuesti iseenda piitsutamisega, tagasihoidmisega tegelema, et ma olen üritanud kogu aeg kaalust alla võtta ja ma olen elu jaoks, ma pakun mitusada kilo alla võtnud ja kogu aeg sellega tegelenud, aga kõik need ei ole minu jaoks olnud jätkusuutlikud, et see ei ole ma ei ole suutnud juurutada enda elustiilina lihtsalt sellepärast, et kui sa kogu aeg hoiad endast millestki eemale, sa surud midagi põhimõtteliselt tahtejõuga maha. Ühel hetkel väsid ära? No kõik me väsime ära, sa võid tahtejõuga, ma ei tea, maratoni läbi joosta, aga sul on maratoni läbi joostud, sa saad medali kaela, kõik sa ei pea enam pingutama, sa võid puhata nüüd. Sa võid, ma ei tea, 20 kilo alla võtta, sa võtad alla, sa võiksid nüüd puhata, aga sa ei saa enam. Ehk siis midagi oli juur nii-öelda all, mis kogu aeg ikkagi viisid nagu tagasi sinna. Ma ei söönud nälja pärast, mul oli see täitmatu tunne sees, see on nagu sügelus sinu sees, mida sa üritad kratsida kogu aeg. Aga mida rohkem sa kratsid, seda rohkem see sügeleb, sellepärast, et see põhjus, miks see sügeleb, sa ei tegele sellega. Aga miks oli ühel hetkel nüüd sa otsustasid selle, sa ütle ka, millal see oli, et see oli väga kauaks tagasi, vähem kui aasta vist, et sa otsustasid maavähendusoperatsioonile minna? Jah, see oli eelmise aasta jõuludel, kui me olime seal jõuluõhtusöögil ja seal oli ka üks tüdruk. Kes oli ka muidu ülekaaluline. Ta tuli sinna ja ta oli väga ilus ja särav ja nii enesekindel ja hoopis nagu justkui täiesti teine inimene tuli sinna. Ja sa rääkiski, et ta käis aasta aega tagasi, käis seal maavähendusoperatsioonil, et ta on nii rahul sellega, et ta tunneb ennast niivõrd hästi. Mina olen eluaeg mõelnud, ma olen andnud hinnangu neile inimestele, kes seda teevad. Et ma olen mõelnud kogu aeg seda, et probleem ei ole selles, et su magu liiga suur. Probleem on see, et sa topid seal liiga täis. Et probleem on siin, mitte siin. Ja ma olen alati andnud hinnanguid neile ja ma pole pidanud seda lahenduseks. Et sa rääkis, kui heas olukorras on ja ma hakkasin enda aina rohkem mõtlema, aga mina tahan ka, et äkki kui ma ei saa neid emotsioone või neid halbu tundeid toiduga ära, äkki ma saan hakata siis rohkem nägema neid mustreid enda jaoks läbi. Ja tolle samal õhtul ma tegingi otsuse ja 2 kuu pärast ma läksin juba sinna bariaatri kliinikusse, et see asi endaks ära lahendada. On see kerge operatsioon, raske operatsioon? Rahakotile päris raske. Okei, ütled summa ka? Ja see maksis 6000 eurot ja ma maksin selle ise, ma ei läinud haigekassa kaudu. Põhjus, miks ma haigekassa kaudu ei läinud, sest ma saaksin sellega tasuta haigekassaga. On see, et esiteks ooteaeg on kas aastane või mitu aastat, väga pikk. See tähendaks minu jaoks seda, et ma olen justkui teinud mingi otsuse ja ma ei pea enam pingutama. Ma lahendasin ära, aga see on minu võitlus terve elu. Ma oleksin justkui alla andnud, et ma tean seda, et kuna see on niivõrd kauges tulevikus, siis tähendab seda, et ma nüüd 2 aastat sellega ei tegele. See tundus minu jaoks nagu vale lähenemine, et ma teen kas kohe ära, et ma saan kohe sellega tegelema hakata või ma lihtsalt ei tegele. Ma ei jää ootama pikalt, et lõpuks kunagi noale saada, et see on nagu allaandmine minu jaoks. Ja tervisele ka ikkagi, et 2 aastat oodata, et mis ta tegelikult tervisele veel kahju selle ajaga jõuab teha, eks ju. Absoluutselt. Ja teine põhjus, miks ma otsustasin ise maksta, on see, et see on erakliinik, see bariaatri keskus, et seal ei ole eeldust, nagu tavahaiglates on see, et eeldus on see, et tehakse enne see maauuring, et sa pead seda sondi neelama. Mis on minu jaoks kõige hirmu äratam selline nagu, ma ei tea, lähenemi üldse, et see sa pead mõõka neelama. Kui ma hommikuti, ma ei tea, tagumise hambaid pese, ma öögin seal peegli ees. Ja nüüd sul topitakse mingi toru kurku, et sa pead seda asja alla neelama. See oli minu jaoks liiga hirmutav.
Okei, nii et sa valisid selle pärast, et sa peaksid see nii-öelda, mida sa kõige rohkem kartsid, selle mitte tegema. jah, et seal tehakse see juba narkoosis olles. Okei, tehakse see osa. Aga operatsiooni enda, sul tehakse põhimõtteliselt 5 augukest ja tehakse see endoskoop lihtsalt see ära ja 1,5 tundi ja tehtud. ja järgmisel hommikul ma sõitsin ise autoga Tartusse tagasi. Okei, nii lihtne. Aga nüüd sul on nagu siis, sul oli magu, nüüd on ta väiksem, kui palju väiksem siis? Palju väiksem. Palju väiksem. Omajagu väiksem. Omajagu väiksem. Ja kas siis ma saan aru õigesti, et sa võib parandada, ei ole kursis sellega, et nüüd lihtsalt põhimõtteliselt sul see täiskõhutunne tekib siis oluliselt varem. Kas nii? Absoluutselt jah, et nüüd kui ma enne seda täiskõhutunnet, no see oli väga kaugel. Okay. Jah, et ma võisin süüa, ma ei tea, kilo toitu või võib-olla rohkemgi selleks, et mul oleks tuleks raskuse tunne peale, et see nüüd piisab paarisest grammist jah, et ma suudan burgeri ära süüa või oletame näiteks, kui me toome burgeri näite, aga tegelikult mulle sobiks ka poolest, et kui ma pool burgerit ära söön, on mul juba hea olla. Okei, aga kas nüüd see nagu efekt on võib-olla nagu sama, et sa nii-öelda venitad ta suuremaks ajas jälle ja oled nagu samas kohas tagasi või see on nagu asi, mis on sinuga nagu nüüd püsiv ja jääb suga rohkem kaasa? Ei, see absoluutselt, kui sa näed vaeva, siis see venib tagasi ja näed vaeva, kui sa pingutad ikkagi. Sellepärast, et üks hea võimalus, kuidas kaalust kindlasti juurde võtta, on mitte võib-olla süüa palju, aga hästi tihedalt. Sellepärast, et ma olen enda kogemusel näinud ja kõik paksud inimesed näksivad. Kogu aeg. Ja mina jällegi, ma märkasin seda enda puhul alles siis, kui ma operatsiooni ära teinud, mina olen tohutu näksija. Märkasin seda, et iga kord, kui ma kööki lähen või köögist mööda lähen, ma vaatan ringi, et midagi haarata. Ja nüüd, kui mul on täiskõhu tunne, ma üritasin ikkagi haarata seda. Nüüd ma saan aru, aga ma ei mahu, ma ei taha ja ma hakkasin neid mustreid ise enda kõrvalt nägema, et ja kui ma iga kord kööki läheksin, ma vahepeal praegugi, mul on operatsioon oli 11 kuud tagasi, ma näen ka seda, et ma ikkagi aeg-ajalt kipun näksima. Aga nüüd on mul see palju lihtsam märgata, sellepärast, et ma saavutan selle täiskõhu tunde niivõrd kiiresti, et ma suudan ennast kohe tagasi viia sinna, et kui sa ei tunne täiskõhu tunne, kui sul on see suur magu, siis sa ei pane seda näksimist üldse tähele. Nüüd ma panen vähemalt näksimist tähele. Ja ma saan ennast tagasi rajale viia, et järelikult on mul mingi emotsioon, mida ma üritan siin praegu jällegi alla suruda ja ma peaksin tegelema selle, mis iganes murega mul on. Aga kui sa räägid, Henri, emotsioonist asjadest, kas sa oled ka nendega nagu neid vaatlemas käinud teraapias näiteks või sellises kohas? Ma olen mõelnud selle peale, ma ei ole käinud. Aga minu suurim mure on see, et ma olen endasse ära peitnud need halvad, need põhjused, miks ma kõike alla surun, olen endasse ära peitnud põhjusega. Mind hirmutab natukene see mõte, et need kõik välja tulevad. Aga miks ma seda küsin, siis ma hästi, nagu ma kuulan sind, siis ma tegelikult näen enda elus hästi suurt paralleeli, sest et ka mul oli üsna traumeeriv lapsepõlv, just tänu sellele isa alkoholismile. Ja kuidas see siis, mis see minu ellu nagu nii-öelda tõi, oligi see, et ma soovisin ka enda lastele olla siis selline isa, nagu minu isa ei olnud. Ehk siis ma soovisin vastupidine versioon olla sellele kõigele, mis oli suur kingitus isa poolt. Aga kui ma jõudsin teraapiasse, siis ma sain sellest aru, et mingisugused mustrid ma olen kaasa võtnud, kas või näiteks sõltuvuse, et ma peidan enda neid tumedamaid, mustemaid asju nagu nii-öelda alkoholi alla. Samamoodi nagu tegi seda minu isa. Ja kui me terapeudiga sellest hakkasime rääkima, tulid nagu nii-öelda need traumad asjad esile, siis me saimegi tegelikult vaadelda seda, et kus kohast tuleb see punkt, miks ma üldse sõltuvuskäituvusse olen sattunud. Et kus kohast see nagu nii-öelda tuleb ja ma sain seda vaatlema hakata. Ja see jõudis nii kaugele, et see minu terapeut palus mul isale siis kirjutada. Sul ei ole täna seda võimalust selles mõttes, aga siin ei ole tegelikult vahet, kas ta on elus või surnud, et isaga saab ikkagi rääkida, et terapeutiliselt see toimib. Minul oli võimalus isale kirjutada ja ma mäletan seda, et kui me seda kirja koos terapeudiga lugesime, me nutsime seal 2 tundi ja ütles, et väga tore, et sa üldse elus oled. Aitäh sulle. Täna ma saan oma isa tänada, miks, sest ma lugesin selle kirja talle ette ja me mõlemad nutsime. Ja minu isa sai rääkida tegelikult, kus kohast tuli tema sõltuvuskäituvus. Ehk siis ma mõistsin seda, et kuidas me põlvkonniti nagu nii-öelda edasi kandsime seda asja. Sest ilmselgelt sinu isal oli seal all midagi väga suurt ja traumeerivat, mis ei saanud välja tulla. Lihtsalt ei olnud võimalust, ei olnud sihukest keskkonda.
ja tänasel päeval tegelikult on meil keskkond olemas, kus nagu nii-öelda on need abilised olemas. Mina sõbrana soovitan sul kindlasti minna. Seda asja vaatlema, sa ei pea kartma. No selles suhtes, et karta nagu võib ja päris paljud kardavad ja põhjusega kardavad, sellepärast et see valu tõepoolest, mis võib tulla, on nagu suur ja me oleme ise mõlemad seda valu kogenud, mis tuleb. Ehk siis sinna teraapia ukse taha minna ongi nagu julgust vaja. Et see ei ole nagu nõrkus selles suhtes, et sa lähed sinna, vaid see ongi nagu nõuabki väga suurt julgust ja sealt nagu tuleb välja. Mul oli ka, ma mäletan väga selgelt korda, kus mul tuli nagu teraapiaruumist tulid need väikesed 5-aastased poisikesed ja need hakkas tulema ja lihtsalt nagu kõik olid kurvad ja ma ei jõudnud neid kõiki neid väikeseid 5-aastased poisse ära lohutada, kes seal mul selles vaimusilmas hakkasid seal teraapias nagu ära tulema. Et see oli väga rets nagu protsess, et seda võtta. Aga see nagu mõju ja see, mis ta tegelikult su elu muudab, see võib olla päris jõhker nagu suur nagu koht. No mul oli 5 aastat hiljem ja tänu sellele, et ma sain nagu selle töödelda, 5 aastat hiljem mul on nagu nii-öelda viha ja äng, mis mul isa vastu oli, on muutunud armastuseks, hoolivuseks. Lihtsalt tänu sellele, et me oleme saanud nagu nii-öelda seda läbi töötada ja rääkida ja minu enda nagu nii-öelda, ütleme, elutee on tänu sellele tunduvalt lihtsamaks läinud, mitte et ei tähenda seda, et igasugused sõltuvuskäitumised oleks kuskile kadunud, ikkagi nad on minu nii-öelda süsteemi mustrid, aga mul on palju lihtsam nendele ligi pääseda või neid nagu nii-öelda märgata. No, nagu Mihkel Raudmäel ütles, et et kui sa alkohoolik oldad eluaeg nagu alkohoolik, et seda nagu vist ei päästa, seda saame rääkida selle suitsetamise kontekstis ka, et mis sa nagu sellest nagu arvad. Aga nüüd, kui rääkida sellest, nagu, et sa tegid selle füüsilise protsessi ära, eks ju, selle maavahenduse, kuidas see sind nagu siis nüüd mõjutanud on 11 kuud hiljem? Sest nagu, mina siin näinud varem ei ole nagu füüsiliselt, ainult läbi nagu digi, eks ju, selle silma ja vahet. Väga ponks poiss. Aga hiljem on täpselt nagu väga suur vahe, ehk siis võrreldes sellega, mis nagu enne, mis nagu praegu, et kuidas sa ise tunned, mis need numbrid on, mis enne see tunne on, kuidas see kõik mõjutanud sind on? No seal 11 kuuga ma olen kaotanud 60 kilo, et. Oota, sa ütlesid ainult sinna juurde või? Mis sa ütlesid enne 60 kilo? Ei, mitte midagi, mõtlesin, et selle 16 oleme kaotanud 60 kilo. Jõhker ju, 60 kilo, see on siis põhimõtteliselt, ma ei tea, üle 5 kilo igastes kuus nagu seda kaalu. Ja, et no ütleme niimoodi, suur osa tuli seal esimese 5-6 kuuga ja siis on nagu see stabiliseerunud, aga ja siis on ikkagi neid platoosid ja mis iganes veel. Nii et see 50 peal oled kuskil praegu? Kuskil 50 peal, jah, et ja juba nüüd, juba sellega, selle kaalu langusega, see elukvaliteet ja ei ole võrreldavagi mitte, sest minu eesmärk ei ole saada, ma ei tea, kuskil lavakaalu. Et minu eesmärk on olla terve, et ma ei kavatse kuskil lavale muskli näitama minna kunagi, et ma ei teinud ka seda mitte kuidagi edevuse põhjustel, ma ei tahtnud, et mu riided paremini selga läheks või mis iganes veel. Ma tegin seda puhtalt selleks, et ma oleksin iseendale ja lastele ja naisel olemas. Jah, kauem. Et oleks seda pikka tervelt elatud eluiga. Sest mul 2024 oli ju see suurim mindshifti aasta, et kus ma sattusin haiglasse ja ma läksin sinna lubadusega, ma saan õhtu tagasi. Aga miks sa läksid, räägi sellest ka, et sul oli lihtsalt mis vaegus sul oli, miks sa läksid sinna? Jah, et mul tekkis üks nagu selline nagu punn, mäda punn tekkis kuskile sinna privaatsesse piirkonna, sinna kuskile kuskile munadite kanti, mis iganes veel. No, ja eks paksud inimestel ikkagi vaata seal higistab palju ja mis iganes umbseid piirkondi seal ikka aeg-ajalt tekib. Aga seekord oli kuidagi teistsugune, niimoodi selline nagu valusam ja mis ebameeldivam ja siis järgmine päev ja oli ta tagasi läinud tavaliselt kaob järgi, kui varem, praegu enam selliseid vaegusi ei ole, aga kui oligi, kadus see mingi päevakesega või tõmbas vähemalt tagasi. Aga see läks ainult valusamaks ja siis viskas palaviku üles ja ma veetsin terve öö, ma ei tea, külma vapetes, aga kurat, ma ei lähe arsti juurde. Kui lähed arsti juurde, pead särgi seljast ära võtma, pead ütlema, palju sa kaalud või mis iganes veel. Kui sa oled sellises kaalus, kui halvas kohas enda kaaluga, siis sa näed väga palju vaeva, et arsti juurde mitte minna. Kui sa peaksid just minema, sa näed väga palju vaeva, et mitte minna, sest sa annad ise endale hinnaguid, inimesed annavad sulle hinnaguid, sul on see häbi, mida sa kogu aeg kaasas kannad ja väga palju vaeva. Abikaasa, kes on mul ju tervisetöötaja haridusega või on proviisori haridusega, annus mind, palun mine arsti juurde, mine näita, see ei ole okei. Ma ütlen, lõpeta, tee, mis sa tahad, ma teen mida iganes tahad, aga ära sunni mind arsti juurde minema, et see oli minu jaoks kõige hirmutav mõte üldse, et ma pean minema ja
ma ei tea, kellegi haavatav olema, näitama ennast, mis iganes veel, et ma ei olnud aastaid arsti juures käinud, 10 aastat ma olen arsti juures käinud. Ma käisin arsti juures ainult siis, kui mul oli vaja, ma ei tea, tervisetõendit kuskil vaja pikendada, mis iganes veel, aga ei läinudki arsti juurde ja järgmine päev veetsin jälle öö otsa külma vapete käes, palavik oli kõrge ja siis hommikul ma läksingi abikaasa, ütlesin, vii mind EMO-sse, et mul oli ja siis ta oligi silmad märjad ja sõitis EMO-sse ja viisin sinna ja enne mõlistas ikka veel naaberküla arstile, rääkisin talle enda murest, ütles, kao kohe sinna. Sellepärast, et võib-olla see võib tekkida su sepsise ja veremürgituse ja annab kiiresti otsade. Ja ma lasingi sinna minna ja vaadati üle ja läksin sinna uroloogia, siis mingi resident tuli mind üle vaatama. Jah, uurisin tõsise näoga. Kuule, aga jää täna õhtuni haiglasse vaatama, ma tulen, kui sa lubad, ma saan õhtul koju. No vaatame, kuidas on. Ja siis ma läksin sinna ja mingi kirjutati haiglasse ja ei saanud õhtul koju, ei saanud ka järgmise päeval koju. Ja kolmandal päeval arstid käisid, uuriti, mis asi see olla võib ja uuriti, pandi erinevaid diagnoose ja neid muudeti pidevalt sellepärast, et ei ole päris see ja ei ole päris too ja lõpuks siis jõuti ühe diagnoosini, mis oli üks hirmutamaid üldse, on üks gangreeni tüüp, ma ei suuda praegu nime meeldada, üks prantsuse korvpallur ka sama nimega, mul ei tule praegu ta nimi meelde, äkki tuleb hiljem meelde, saan öelda. Et see on üks selline hästi hirmutav asi, et põhimõtteliselt sul paari päevaga kaob sul kõik seal munad ja piirkonnas kaob sul nahk põhimõtteliselt ära, et ja põhimõtteliselt sul keraliselt ripuvad seal nöörid otsas, et oli selle jaoks valmis. Aga see ei arenenud nii kiiresti, kui see tavaliselt areneb. Sellepärast selle sama gangreeni suremus on hästi kõrge ja nad olid hästi valve seal ja hakati seal mulle tilgutama erinevaid neid erinevaid ravimeid selleks, et sellepärast, et kui ma läksin haiglasse, siis avastati, mu põletiku näit on tõesti hästi kõrge, oli vist oli ligi 400 kandis ja see tõusis 600 peale. Norm on 0-5, mul oli 600, mul oli 600. Ja siis eks see paise oli aina kasvas seal ja ma olin juba mingi 2 või 3 või 4, ma ei mäleta, minaks kogu see aeg oli hästi udune. Kui ma sain pärast hiljem teada, kui pikalt ma haiglas olin olnud, ma olin ise üllatunud, et ma niivõrd pikalt juba olin haiglas olnud, et ma olin justkui teadvusel, aga kõik see oli minu jaoks hästi udune, kõik lihtsalt kulges seal. Ja ühel päeva ma tõusin voodis püsti, ma käin tualetis ära ja järsku plahvatas see võimaselt paise. Terve voodi oli, ma ei tea, verist mäda täis ja niisugune niivõrd piinlik oli mul jällegi, see ei olnud minu jaoks hirmutav, vaid piinlik. Vaata, ma olen paksu inimese elad sa seal häbi sees, vaata. Piinlik, ma hakkasin ise kohe, ma koristan ise ära ja mis iganes ja need voodid, mis on naljad, et mine ruttu. Ja samal õhtul viidi mind opituppa ja lõigati sealt, ma ei tea, 3 kohast lahti, treenid sisse, mis iganes veel. Ja järgmise 3 päeva hoiti mind koomas. Sellepärast, et minu põletiku näit oli niivõrd kõrge ja veremürgituse ja kõik see oli, see ohutase oli hästi kõrge. Ja alles 3 päeva hiljem äratati mind üles ja siis öeldi, et no me arvame, et sul on see haigus, gangreeni haigus, et sa ei saa täna koju. Ja järgmised 80 päeva siis ma veetsingi haiglas. 80 päeva veedi kokku olin 83 päeva seal haiglas, jah. Ossa... 2,5 kuud, et ma läksin mai alguses ja tulin välja juuli lõpus. Aga mis sul siis lõpuks oli, kas see sama gangreeni haigus või oli midagi muud? Selle asja nimi on tselluliit, mitte see, mille pärast naisi muretsevad, vaid see on mingi selline haigus, jah, selline haigus, selline põletikuline haigus, et mis mind see kinni hoidus. Ja loomulikult mäletan seda, see on ikka raske mõelda ka praegu. Ja mul on hästi pikalt see lahti blogis ka see kogu see protsess. Kui see oligi see 3-päevane see koomavärk, ma mäletan, Katuga olime, vaatasime üksteise otsa õhtul ja oligi, et näen, Katu vaatab pisarad, sorry. Ja siis see hetk, et mis Kerstin teeb, mis su lapsed teevad. Sest vaata, me oleme nii lähedalt su perekonnaga ja see oli mul on hea meel, et siin oled. Mul ka hea meel olla siin. Ja see ma mõtlengi, et kõik muud, kui räägivad minu läbielamistest. Aga see, mida minu pere pidi läbi elama, minu lapsed, minu sõbrad, mis iganes ja minu vanemad, ema,
nemad on need kannatajad, nemad on need kangelased minu jaoks, mitte mina pikutasin seal, minu eest hoolitseti. Põhimõtteliselt olid koomas deliiriumis. See oli päris karm hetk küll jah, et nagu nii-öelda kogu sellele pundile, et ma mäletan küll, et me kirjutasime Kerstinile, et nagu lihtsalt paletame igat pidi, et no lihtsalt see oli hästi märgiline koht, see 3 päeva sul nagu, et kas sa tuled sealt või ei tule, sest see põletiku näitaja oli lihtsalt ebareaalne nagu. Jah, ja siis siiamaani kuidas kohe mõned ajakirjanikud siis peale sadasid abikaasale, et palun räägi meile, anname intervjuud ja see, kui vale aeg see oli selleks, selliseid asju küsida tema käest. Ja siis ta kirjutas sellise emotsionaalse suure postitu sinna, palun jätke praegu rahul, et me ei anna mitte mingeid intervjuusid, mitte midagi, et ma hoian siin Facebookis teid kursis, kuidas meil läheb, aga ma ei anna mitte mingeid intervjuusid. Jah, et see oli minul ei olnud see raske aeg. Mina ei teadnud mitte midagi sellest. Aga kui ma hiljem aru sain seda, mida inimesed läbi elasid sellel hetkel, kui ma olin seal kõlkumas, et kas ma lähen või jään, siis see oli teistel inimestel keeruline. See oli siis ka sulle üks nagu korralik siuke äratuskell, et kuule, et nagu no midagi peab muutuma, kas see andis ka selle maavahendusoperatsiooniks mingisuguse aluse või sellise nagu järgmise nagu tõuke, et kuule, et see tervis hakkab vaikselt nagu ära minema käest? Absoluutselt, sellepärast ma arvan ikka samas ka seda, et see sama haigus päästis mu elu. Okay. Sellepärast, et kui ma siin haiglasse läksin, ma olen juba 10 aastat võib-olla kauengi arsti juures käinud ja ma teadsin, et mul ei ole korras ja kui mõni, ma ei tea, kusetilk kuskile potist mööda läks, siis see ei olnud sellise veetilk, vaid see oli, muutus kleepuvaks mingil hetkel, et see on siis, ma teadsin, mu veresuhkur on paigast ära. Ma ei tea, ma käin keskmise 3-4 korda ööjooksul, käisin WC-s, ma teadsin, et mul ei ole korras. Aga mind hirmutas see, et ma lähen sinna, siis minu isal oli diabeet. Ja ma teadsin, kui ma lähen sinna, siis ma nägin, kuidas tema sellega hädas oli ja mul oli oma ajus lihtsam pea liiva alla suruda. Täitsa rets ju. Sellepärast siis ma ei pea tegelema, ma ei lähe kuskil arsti juurde, kes ütleb mulle, Henri, sa pead kaalust alla võtma. Fuck sake, ma tean, ma pean kaalust alla võtma, ma pole tegelenud sellega või. Ja kuna ma ei ole selle lahendust endal mitte kuidagi suutnud leida, siis mul oli lihtsam pea liiva alla suruda, et sellega mitte tegeleda. Mu vererõhk oli see kuskil 200 kandis. Mul oli juba varem vererõhu, selle hüpertoonia tõbi oli mul juba rõhud välja kirjutatud. Aga ma ei võttu seda niivõrd tõsiselt, sellepärast, et sa ei tunne kõrget vererõhku niisama. Sa ei vaata peeglis, täna ma ei tea, kõrge vererõhk, sa ei ole mingit sellist silmaga nähtavat asja, seda saad alles siis, kui sa mõõdad seda. Ja ma ei viitsin tegeleda selle asjaga. Ja ma sain endale diabeediravimid peale, ma sain vererõhuravimid peale, mulle rõhutati, kui oluline see on, et Henri, sa olid minemas, sa pead selle asjaga tegelema, sa pead selle asja tõsisemalt võtma. Jah, et see on ka põhjus, miks ma siis hakkasin mõtlema selles suunas, sellepärast mul ei saadud ka mingeid protseduure teha, kui sa kaalud üle 200 kilo, sa ei saa minna sellesse MRT masinasse. Seal mahud küll, aga seal on kaalupiirang. Päriselt või? Et sa mahud sisse, aga sul on kaalupiirang, no mahud sisse, siis võib-olla surutakse sisse, aga sa sinna sisse saad, aga kuna ta on mingi rööbaste pea, sa painutad need kõveraks seal põhimõtteliselt. Ja kogu see personal, kes seal uroloogia osakonnas olid, nad olid ka niivõrd toetavad kogu see kaalu teemal. Iga kord, kui ma mingi paar kilo alla võtsin, nad juubeldasid seal, Henri, sa oled niivõrd tubli. Ja mul hakkaski see kaalu, juba see haiglas läks, ma selle 83 päeva jooksul mingi 20 kilo läks alla. Ja ma tundsingi, et nii, ma olen nüüd põhimõtteliselt rajal, ma nägin, mis see võib minuga teha. Ja kõik hakkas hästi minema, siis ma läksin haiglast välja, ma olin ikka endale uhke, hakkasin rohkem liikuma, mis iganes veel. Aga ma ei olnud mitte midagi muutnud oma mõtlemise selles mõttes toidu suunas ja vaikselt ma vaatasin seda, enam ei lähe kaala, aga vaikselt juurde tulema. Ja siis tuli jälle mingi kilokene juurde, okei, see nädal läks pekki, ma pole üritan järgmine kord uuesti ja siis ma avastan jälle see, et ma olen jälle kõvasti, ma ei tea, kuidagi ise ennast petnud, silma pea liivad ja hakkas vaikselt juurde tulema ja siis ma jõudsingi tulemuseni, et ma olen 25 aastat üritanud lahendada seda asja, ma ei tea, täpselt ühtemoodi. Ma olen alati mõelnud seda, et need inimesed, kes, ma ei tea, maavähenduse operatsiooni teevad, on nõrgad ja on alla olnud lihtsalt, nad petavad süsteemi, sa pettur oled põhimõtteliselt. Aga siis ma sain aru seda, et kas ma
kelle jaoks ma seda teen, kas ma tõesti mind huvitab see, mida teised minust arvavad, kui ma selle asja endast teen, või mul on oluline see, et ma oleks oma lastele olemas, ma oleks oma, ma ei tea, naisele olemas. See mind ei olnud, ma ei tea, 200 kilos on ma naisele olemas, et sul pole energiat, sa ärkad hommikul üles, sulle võtab mingi veerand tundi aega, et sa voodi peal püsti saada, enne kui sul kõik valu niimoodi talutavaks muutuvad ja sul kõik valutab. Ja see koormab sind, sa küll arvad, et sa oled aktiivne, aga võrreldes millega või võrreldes, ma ei tea, võrreldes selle statiiviga sa oled tõesti aktiivne, aga kui sul päevane keskmine tuleb ikka mingi 2500, 2800 sammu ja kui sa teed 4000, siis sa põed tervene päev, siis kõik valutab. Siis sa saad aru seda, et äkki statiiv ei ole hea ese, millega enda aktiivsust võrrelda. Jah. Aga kuidas täna on nagu see, sest et nagu sa ütledki, et sind ei olnud nagu naise ja laste jaoks olemas. Et noh, ma tõmban jälle paralleeli nagu nii-öelda sul papsiga, et papsi ka vaata polnud olemas. Et aga kuidas täna on, et nagu sa ütlesid, see kaaluvärk oli häbiasi, et noh, ma ei tea, lähed lastega kuskil, tahad minna ahhaasse või spaasse või sa ei saanud ju olla nende jaoks seal koos või kaasas olemas või? Ma käisin igal pool, aga mitte lõpuni. Okay. Ma tahtsin, et neil oleks lõbus, oleks lapsepõlv täidetud, aga mina sain juures olla, et jah, et kui spaasse läksid, ma läksin viisin nad spaasse, aga spaasse sisse ma nendega ei läinud, ma läksin mootsin toas, kuni nad tulevad, et ma ütlesin, ma ei tahtnud, et nad saaksid aru, miks ma ei tule. Ma ei tahtnud, et minu häbi endaga kaasa võtaksid. Ma ütlesin, ma pean tööd tegema, mul tõesti pole aega teiega sinna minna. Kui me läksime kuskil avalikul randa, et sorry, mul pole ujukaid kaasa, ma ei saa teiega tulla, et aga mingi emmega, ma viin teid randa, aga ma sain sinna maali minna, ma olin nende jaoks olemas. Aga nad ei saanud asju minuga kogeda, vaid mina olin põhimõtteliselt see, kes neile korraldas asju, aga ma ei olnud see, kellega nad said seda koos kogeda. Ja kõik need jutud, mida lapsed mulle ise räägivad, et issi mäleta, kui sa ükskord tulid meie koos ujuma. Ja see on nende jaoks mälestus, mõtte, kui lahe meil oli koos olla, sa loopisid meid ja sa ujutasid meid. Kõigest sellest olen ma neid ilma jätnud ja ise ennast ilma jätnud sellest, et loomulikult ma ei ole kunagi tahtnud paksu olla, ma olen kogu aeg saanud aru seda, et ma ei ole seal, kus ma tahan olla ja ma olen kogu aeg tegelenud sellega. Aga ma ei ole leidnud selle jaoks enda nagu just lahendust. Mis on nüüd praegu? Ütleme, et sul on nüüd 11 kuud on sellest möödunud, sa oled võtnud 60 kilo alla, mis on nagu juba saavutuseks ju nagu omaette. Mis sa veel oled teinud, kas on mingid asjad sul igapäevaselt veel nagu töös, et oled midagi, ma ei tea, ära jätnud, söögid asjad, see liikumine on 2000 sammu pealt läinud suuremaks. Mis on see, et seda asja praegu nagu hoida? Näksimised ära jätnud, eks ju, et see menüüvalik, et see läheks järjest nii-öelda siis sinna sinu soovitud nagu kaalusuunas nüüd seekord päriselt. Et sul seda relapsi enam ei tuleks, et seda allakäiguspiraali enam ei tuleks? Ma olen kõik muutnud. Selles mõttes, et kuna mul on nüüd palju lihtsam selle sõltuvusega, ma olen nõus sellega, ma peaksin teraapiasse minema selleks, et need asjad endaks lahti mõtestada, selleks, et see relapsi välistada nii võimalik, palju ma peaksin ka need enda sütikud endas välja lüütama, et ma võib-olla teie olete täna see tõuge, mis paneb mind otsima endale seda õiget terapeuti, et leida kedagi, kes mind viitsib ära kuulata ja leida minu need põhjused. Aga loomulikult ma olen hoopis teine inimene ka selles mõttes, et ma ju, kui ma liikusin enne keskmisel, kui ma vaatasin, ma olen kogu aeg endale ka neid spordikellaseos näha, kui palju ma liigun, et äkki see motiveerib mind, äkki kui ta ütleb mulle iga tunni aega, tõuse nüüd püsti ja mine käi natuke ringi, et see motiveerib mind. Ei, sa paned selle edasi lihtsalt, see ei motiveeri sind. Aga nüüd on minu lihtsalt see energiatase on hoopis teistsugune, et minu jaoks on juba see, et ma tulin täna siia papsidesse, ma sõitsin natukene üle 2 tunni sõitsin siia. Te võtsite mul selle jaoks 4000 sammu ära, et mul läks juba praegu 5000 sammu täis ja praegu mu kell ütleb seda, et ma olen kõndinud kõigest 2000 sammu. Ja varem oli 2500 sammu minu keskmine. Praegu, kui me just vaatasin eelmise nädala keskmist, oli mul keskmine 10 700. Ilus! Ja see ei ole minu jaoks pingutus. See on su elustiili osa nüüd, või elu osa nii-öelda? See on ka põhjus, miks ma endale koera võtsin. Ma võtsin koera... Ma ütlesin, ma võtsin seda sellepärast, et minu tütar tahtis seda. See on üks osa sellest, aga minu peamine motivaator on see, et ma teadsin seda, et äkki ma vajan mingi eratreenerit. Äkki ma vajan kedagi, kes minuga, kes ei annaks mu valiku võimalust, kas ma lähen
olen aktiivne või mitte. hoolimata ilmast tema peab hoolimata välja ilmast saama. ja tema tahab oma käigud ikka ära käia. Ja alustasin vaikselt, ma ei alustanud kohe 10 000 sammuga päevas, vaid kui ma muidu varem hommikusel pissiring oli see, ma läksin enda aeda ja tegin seal, lasin tal seal umbes 2-3 minutit lihtsalt kõndida enda jala juures. Ja ühel hetkel ma tegin külaring, meil on küla 480 meetrit, on selline ring tee. Ma tegin selle ringi ära. Ja ma siis ühel hetkel muutus minu jaoks liiga lihtsaks ja siis ma hakkasin tegema poeringi, mis on umbes 2000 sammu või 2200 sammu. Ja ühel hetkel muutus see minu jaoks lihtsaks, ma hakkasin laste bussipeatusest seal tegema pikamat ringi ja see tuli juba 4000 sammu. Ja nüüd ma saadan lapse bussi peale, nüüd ma teen ka kõrvalkülaringi, mis teeb mul juba hommikul enne kella 9, on mul juba 7000 sammu tehtud, et sageli. See jätab muidugi paha tunne seda, et kui see on 7000 sammu, siis ülejäänud päev on kuskil 3000 sammu ainult juures, aga juba eile ma nägin seda, et õhtuks oli küll 12 000 sammu tehtud, aga mul on ikka veel energiat. Miks ma seda lihtsalt ära ei kuluta, miks ma lähen lihtsalt magama, lasen selle raisku, kui ma võiksin praegu teha oma koer Kusti rõõmsaks ja endale ka midagi head ja tegin õhtul enne magama kella 10:30 ajal veel 3 külaringi otsa enne kui ma tuppa otsustasin minna, et see liikumine on absoluutselt mul hoopis teistsugune. Väga, seda on rõõm kuulda. Ja toitumine ka tõepoolest ma söön palju teadlikumalt, sest sellepärast mul see bariaatria kliinik mulle väga hästi sobis, et see on hästi individuaalne lähenemine. Enne kui ma sealt välja lähen, sa käid läbi ka toitumisnõustajaks, kes teeb sul pika loengu ja räägib, mida sa peaksid sööma, mitte ainult peale operatsiooni, siis alguses sa saad süüa mingi, ma ei tea, 60 grammi või see pisikene või sõrmkübara täis mingi esimese paar päeva. Aga ka kuidas edasi hakata oma toitu jälgima ja praegu ma näen väga palju vaeva, et umbes 50% mu taldrikust oleks valk, siis oleks need kiudained rohelised ja siis mis iganes see täitained sinna juurde. Et ma ei tee seda kogu aeg, aga ma üritan igal võimaluse seda teha. Et maksimaalselt. Et ma olen hästi selline maksimalist, ma olen alati see, kas kõik või mitte midagi. Ma pean sellest lahti laskma. Ma pean sellest lahti laskma, kui ma söön halva toidu, see ei tähenda seda, et mu dieet on pekkis või see, et mul on päev pekkis. Teinekord paremini. Ja see on ka samamoodi see teadlik iseendaga tegelemine, et sellest lahti lasta, et mitte pettuda ennast iga kord, kui sa midagi valesti teed. Lihtsalt treeniga nagu paralleeli tuua lihtsalt nagu endale, et siis mul nagu ei ole sellistesse kõrgustesse kunagi läinud nagu sina, mul oli nagu maksimumkaal oli, mäletan selgelt, astusin ükskord kaalu peal oli 103 kilo ja mul oli see 100 piir oli mis mul tekitas selle nagu võbeluse nagu sisse, eks ju, et okei, midagi on vaja muuta. Aga treeniga oli kogu aeg see, et hakkasid nagu tegema, tuli midagi vahele, mingi haigused, asjad ja kuksid jälle ära vaata. Ja siis eelmine aasta oli meil, kui me võtsime Illimariga selle ette, et davai, et meil on trennigrupp, värki, me teeme nagu trenni, mõõdame mitu tükki, me nagu teeme ja nii edasi. Ja siis oli see, et oli veebruarikuu oli vist jah, kokku oli 3 trenni, oli veebruarikuus, veebruari alguses ära tehtud ja siis terve veebruar 0. Ja siis nagu tunned seda mustrit tuleb välja peale, et nagu, aga nüüd on kõik ju, see aasta on perses. Sa nagu ei saa oma eesmärki täidetud, sul oli 200 trenni oli eesmärk, nüüd on pekkis, sa ei jõua seda enam teha, sul on aeg läbi, ei ole mõtet enam. Saad aru, kuidas see süsteem hakkab nagu peas, et täpselt sama muster, mis on kogu aeg aastast olnud nagu ära. Aga siis oli see nagu vastutuspartner, Illimari näol, eks ju, meil oli see treenigrupp. Ja siis see lõi sellest üle, et okei, märtsis hakkad uuesti tegema. Ja tulemus oli see, et ma failisin selles suhtes, mu eesmärk oli 200 trenni, ma failisin, kokku tuli täpselt 150. Ja võiks ju öelda, et see, et noh, et ongi, et ta pekkis aasta, aga tegelikult oli ju 150 trenni rohkem, kui ma oleks võib-olla muidu teinud nagu selles osas, eks see on nagu nii hea, et sellest lihtsalt lahti lasta sellest ühekordsest failist või sellest kahekordsest failist, sest sa lõpuks mõõdad seda ju seda pikka oma 365 päeva, kui sul on see 360 päeva, kus sa ei failinud. Et see on nagu nii oluline see, et seda nii-öelda mustrit endale mina ise olen enda elus nagu tähele pannud, et need ei-sid on nagu võimalik päeva pealt ära jätta. No, ei alkohol ja ei nikotiin ja ei suhkur ja kõik mingid asjad, mis enam ei teeni, on ju. Aga need jaasid kultiveerida, nende jaoks on vaja seda harjumust. Näiteks mul ongi see alkoholi jätsin ära, on ju, aga ma hakkasin millegi seda asendasin seda joogaga. Eelmine aasta tänu sellele ma sain üle 300 jooga. See on rõhkel. Iga jumal hommikul võtsin endale kätte selle jooga, umbes nagu sul koeraring. See hakkab tüütuks juba minema, jälle vaatad hommikul on trennigrupp ja jälle Illimaril on jälle mingi oma paljad sääred seal pildistatud, jälle hommik on vaata Illimari varbaid nagu. Pepu pisti.
ma ei ole sinu neid painduvaid pilte küll näinud veel, et sa võiksid neid ikka üles panna. Henri, ma hakkan sulle hommikuti saatma, mis Ma oleksin kui see on sul elus puudu, väga rõõmus ja väga häiritud. kui see on sul elus puudu, siis Illimar teeb sulle selle rõõmu. sa ei tea, neid Henri neid kilde, ma ei tea, kui palju sa oled Henrit jälginud, aga minu meelest iga kord, kui hakkab Eurovisioon tulema, siis et nagu Henri ütleb, no nüüd on aeg jälle oma võrksukkad jalga tõmmata, siis ma olen alati ette kujutan. Hendrit võrksukkades, jah? See on mu sotsmeedias üks selline iga aasta selline nagu tähelepanu sündmus ja ma alati, ma ei ole suur Eurovisiooni fänn, aga ma olen selline, ma ei saa nüüd pilada, ma arvan seda, et nad teevad seal päris toredaid asju ka, aga ma olen loonud mingi rolli endale, et ja inimestele meeldib selline nagu huumor, mis ma sinna, et kõik ütlevad mulle seda, et Henri, sa peaksid, ma ei tea, mingi raadiosaate sellest tegema, mingi laivi hakkama tegema sellega. Et ma üritan iga laulu kohta enda mingi nägemus anda ja anda enda hinnangut, tõmmata paralleele, et ma justkui näitan, et ma oleksin suur Eurovisiooni ekspert, ma ei ole, aga inimestele meeldib see minu lähenemine. Kus sa teed seda? Instagramis on see Facebookis. Okei. Mul on alati hästi äge nagu nii-öelda vaadata, siis nagu meil on alati Facebook, vanasti oli vaata Juur ja Kivirähk oli kanal, või see Raadio 2 oli, et kes kommenteerisid, seal võtsid napsi ja kommenteerisid, aga tavaliselt mul on nüüd alati, et Katu on mul naika, on suur fänn, ja siis Eurovisioonis ma mõtlen selle Facebooki latta, mida see Henri jälle paneb selle, vahepeal viskan ise juurde ja jumal äge on, siis nagu see teeb minu jaoks selle huvitav. Minu jaoks ka teeb seda, et kui sa liiga tõsiselt ei võta, siis see on palju huvitavam saada. Ja. Tahan seda ka, sest su ikkagi põhiline nagu nii-öelda see tuntus ja kõik, mis on tulnud, eks see on nagu blogimise kaudu ja saan aru, et sa alguses päris seda isadusblogi ei hakanud tegema ja nagu pereblogi, aga kus see üldse tuli, mida Henri teeb sündis ja kuidas see nagu kõrgustesse üldse lendas, sest ma saan aru, et sul on ikkagi jõhkrad nagu lugemised seal olnud, et selle aastate jooksul. Jah, kunagi mu sõbranna hakkas tegema mingi ühte tervisele suunatud lähenemist, et ja ta alustas ühte projekti, mis oli seotud toitumisega ja liikumisega ja ta otsis endale kahte inimest, kahte ohvrit, kes hakkaks siis nende juhusid järgima ja sellest blogima. Ja üks oli, kelle poole pöördus, oli mina ja jällegi väga palju eisid tuli minu poolt. Enne kui ma lõpuks jaa ütlesin, oli seal väga palju eisid. Tollel hetkel ma kaalusin 170 kilo ja see oli vist kuskil aasta oli äkki 2013 kuskil siis või 2013, siis oli ja juba see oli minu jaoks, see oli ma ei ütle nii palju ma kaalun, ma ütlesin, ma olen ülekaaluline ja ma ei kavatse ka blogi, ma ei ole kunagi blogis rääkinud, ma ei ole mitte kunagi kellegi rääkinud, kui palju ma kaalun. Okay. Mitte emale, mitte naisele, mitte kellegi, keegi ei tea, mitte kunagi teada, kui palju ma kaalun. Kuna ma olen eluaega selline jõusaali huviline olnud, siis minu lihasmass on ka alati päris suurnud, et inimesed arvavad, et ma kaalun vähem, kui ma tegelikult kaalun. See hirmutas mind veelgi rohkem, kui ma lõpuks oma kaalu välja võtan, siis kõik sellised nagu vau, päriselt, kuidas üldse võimalik on inimene nii sellise kaalu, see on minu jaoks kõik alati nii alandav, et selline kaalunumber ei ole kunagi asi, millest ma olen tahtnud rääkida. Alles nüüd on mul olnud see vabanemine, et kui ma olen lõpuks saanud selle suure tondi enda kapist välja, et ma olen haavatav, ma olen valmis, et inimesed on õelad ja ütlevad halvasti mulle ja teevad sellised vau, kuidas see on võimalik, see on laiskus. Ma olen valmis selle jaoks, et inimene selle hukka mõistuks ja mis iganes, äkki kui see kedagi ühte inimest aitab, ma olen nõus selle kõik see, mis koleda, mis selle kaasneb, kuidagi ära taluma. Võib-olla ma vajan ka eraldi teraapiat hiljem selle jaoks, et sellest traumast üle saada. Aga siiamaani on 99,99% kõik toetav. Ma lihtsalt ei loe neid anonüümse kommentaare kuskil meedias, ma tegin seal teadlik otsuse, ma tean seda, et ka minus on mingi kurat vahepeal olemas, kui keegi mulle ei meeldi, ma tahaksin talle öelda halvasti, mitte enda nimega. Aga ma ei ole halb inimene, aga ma tahaksin talle öelda halvasti, ma ei tee seda. Mis sul see alter ego on? Sul ei ole? Sa ei ole, kui teame, vaatame Delfis ringi. Liisu 626. Ma olen mitu kommentaari välja kirjutanud lihtsalt selleks, et ära panna, selleks, et sa ei ole see, kes sa välja, et sa oled, ma tahan sulle halvasti öelda, aga ma ei tee see, ma olen kirjutanud kommentaari valmis, ma kustutan ära enne postitamist. Siis ma saan aru, mida ma teen. Henri, mida sa teed? Sa tahad tõesti olla see, keda sa üritad ise niivõrd vältida ja ma ei ole tegelikult see oli mingi, ma ei tea, mis asi oli, see oli mingi halb emotsioon ja õnneks on olemas kustutamisnupp mu telefonis ja kui ma teen storysid võib-olla vahepeal ka, õnneks on see, et ma ei pea kõike postitama, ma ei pea kõiki mõtteid, mis mu peas on, välja laskma.
sellepärast, et ma ei ole üdini hea inimene. Ja võib-olla ka üks põhjus, miks ma olen seda Papside podcasti nii edasi liikunud, sest te tundute nii positiivsed tüübid, nii rõõmsamised, mina ei ole selline. Mina olen sitapea vahel. Sellepärast, et ma kartsin, et ma tulen siia ja ma olen hoopis vales kohas ja ma pean teiega koos rõõmus olema ja positiivne. Ja unicorn ja vikerkaar, teie säravad särgid jätavad võib-olla, tekitab minu sellise nagu eelarvamuse. Sest ma tean ka seda, et sina ei ole nii hihihi ahaha, kui sa selle Pillsburgi lastega mängides oled. Sa oled tegelikult palju sügavam ja palju tõsisem inimene. See oli sinu roll, kui sa lastega mängid, et sa elad sinna sisse, et lastel oleks rõõmus. Samas seda rolli ma näen meedias nii palju, et kui ma sinuga pikalt kokku ei saa, mul tekib väike trots sinu vastu. Sinu selle imidži vastu, sa ei ole selline kogu aeg ju. Aga ma näen siis sellisena kogu aeg. Sellepärast mul ongi kahju, me tihedami kokku ei saa, sellepärast et iga kord, kui ma sinu kokku saan, on mul jälle suur armastus ja suur austus sinu vastu. Ja nii, kui sa oled pikemad aega eemal ja ma näen ainult seda ihihi ahahad. Sa ei meeldi mulle eriti. Jumala õige värk. No nagu vaata tänagi tulid siia, siis mõtlesin ka, et pekkis hommik on all, tegelikult ei ole üldse tore praegu olla. Need on parem juba. Palju parem. Hendri avas ka ennast väga heas kohas. Täna pealkiri ka siis saatel ei ole olemas. Aga sama asi on nagu, kui näiteks vaata, lugeda su blogi, siis on samamoodi, et ega sealt ei tulegi välja ju seda päris Hendrit, et seal on nagu hästi palju ongi nagu peidetud selle huumori ja nalja taha, et kas või siis need tõsised teemadki nagu nii-öelda, mis välja öelda, sest kui palju sina oled lugenud, aga mina olen põhimõtteliselt algusest peale Hendri blogi nagu nii-öelda suur fänn või lugeja olnud, et siis sealt saab kino. Aga see on, sa saad arugi, et sa kunagi ei taha kellelegi midagi liiga teha seal blogis. Aga samas näiteks vaata vastuvõtlikkus, näiteks meil on ka ju vaata koolitusruumis on nagu mehed, eks ju, ja mulle nii meeldis, kuidas Mihkel Veetam ütles selle kohta, kui ta meile tagasidet andis, vaata, et see, et me teeme nalja, meil on huumorit seal koolitusel, et selle läbi huumori saad sa sellele mehele nagu ligi ja saad nendest tõsistest ja nii vajalikest teemadest ka rääkida. Et ma arvan, sul on nagu samamoodi, et sa saad nagu läbi selle huumori ja ka nalja, saad ka mingid nagu ongi nagu inimesi natuke ka mõtlema panna. Kas on ka nii? Osaliselt kindlasti jah, aga samas on ka ilmar õigus, et see on minu mask. Kui sa ise enda üle nalja teed, siis ei saa keegi sinu üle naerda. Ja. Võtad neil relva käest ära. Võtad relva käest ära. See on minu paksuna elatud eluaegne kaitsepositsioon on see, et ma olen olnud see naljakas või naljakas tüüp, kes pidalt nalja teeb. Ja mu blogi on ka selline, et ja see on ka isegi taotluslik on see, et ma olen alati tahtnud seda, et see oleks koht, kus inimesed tulevad, kus nad tulevad halva tujuga, äkki nad saavad tuju natuke paremaks, et see on niisugune positiivne kogemus, aga see on ka olnud ka see minu enda selline kaitse, mis ma olen üles ehitanud, et ma räägin tõsisest asjadest, aga läbi see enda huumoriprisma. Et inimesed saaksid võib-olla, ma ei ilusta enda elu, kui meil on kodu räpane ja emotsioonid üle, ma räägin sellest. Aga ma räägin sellest läbi endale omase nagu huumori, et inimestel tekiks samastumine, et nad saaksid aru, et tegelikult see, et sul kodu sita on, see on okei, mul on ka. Et ma räägin enda negatiivsest pooltest, aga räägin läbi niimoodi, et sellepärast, et ma olen aru saanud selles, et kõik asjad, mis mind närvi ajavad, kõik asjad, mis mind kurjaks ajavad, kui ma kohe sellele ei reageeri ja hiljem tagant järgi vaatan, see on naljakas. Ja kõik selle saab huumoriks pöörata ja selle saab kõik sinna blogisse panna, sinna sotsiaalmeediasse panna ja inimesed naeravad ja neil on meeldib, sest nad on ennast samas olukorras avastanud, aga nad võib-olla reageerisid selle olukorra ja see tekkis neil negatiivne selline seos sellega, et see on halb tunne. See ongi halb tunne, aga kui sa ei reageeri sellele, siis hiljem siis pole pärast süümekaid, et sa, ma ei tea, lapse peal karjusid või naisega nõme olid või ma ei tea, lihtsalt ennast välja elasid. Kõik need negatiivsed olukorrad on hästi vajalikud selleks, et lihtsalt pärast hiljem analüüsida, et see tegelikult oli lihtsalt emotsioon, mis ei lasknud seda olukorda tegelikult huumorit ja seda päris elu näha. Sellepärast mulle meeldibki enda blogis rohkem ennast avada ja rääkida, sellepärast, et siin ma mõtlen käigult, aga mina vajan natukene aega selleks, et analüüsida, selleks, et endale need mõtted välja korjata ja sellepärast olen ka mina palju populaarsem enda blogi kirjutades, kui näiteks, ma ei tea, muud sisu luues.
sellepärast siis ma oskan juba neid sõnu seada, enne mõtteid seada natukene paremini kui see, mis ma kohe suust välja tulistan. Ehk siis sa oled hea kirjutaja ja ma saan õigesti aru, et sa tegelikult oled nagu kooli ajal ka, et sa oled nagu kogu aeg kirjutanud ja pigem nagu see on sinu nagu selline armastus olnud. Ja mis ongi huvitav on see, et mul on alati meeldinud kirjutada. Aga minu kirjutatu ei ole alati kõigile meeldinud. Et kui ma läksin gümnaasiumisse, siis minu gümnaasiumi kirjandus ja eesti keele õpetaja, tema ootused minu kirjutatu oli hoopis teistsugused. Tema ja minu kõige tavalisem hinne minu kirjandit oli 2 või 2-3 miinusega. Et minu lõpukirjandi proovikirjand oli 1. Minu proovikirjandi järelkirjand, ma lasin mul järgi teha, oli 1-2 miinusega. ja me ei saanud mitte kuidagi, ma viisin oma vana... 2 raamatut ka ju kuule. Ja ma viisin oma selle kirjandi, kirjutasin, mis me 1-2 miinusega viisin vanakooli emakeele õpetajale, et kus ma enne käisin, et palun hinda sina seda, kas on tõesti, kas ma olen tõesti kohutav, et ütles 5 miinus, sul on paar koma viga siin. Et põhimõtteliselt temale väga meeldis see, kuidas ma kirjutasin, aga ma ei suutnud, sest sellepärast see, kus ma läksin, oli eliitkool, kirjanduse klassi ja nad ootasid võib-olla mingi rohkem sügavust. Aga mina võib-olla ei ole nii sügav kirjutaja ja võib-olla see on ka nüüd minu võlu see, et ma räägin peale sellist nagu, ma ei võta asju liiga tõsiselt. Ja see muidugi tekitas minust tunde peale gümnaasiumit, et kirjutamine pole minu asi. Oota, lõpukirjandi tegid ka ikkagi ära? Sain äkki 7 punkti 10-st, et okei, eks said ilusti läbi? Sain ilusti läbi, mitte imeliselt, aga sain kenasti läbi, ma ootasin, ma kukun läbi, et ma pean kiiresti järgi tegema võib-olla, aga selles mõttes läks mul väga hästi. Ma nüüd mäletan, mis teemas oli, aga mäletan seda, et kui ma analüüsisin seda sama kirjandit, mis ma meelde tuletasin, millest ma kirjutasin, 10 aastat hiljem mul oli väga piinlik selle pärast, et ma üritasin seal kirjutada niimoodi, nagu ma arvasin, inimesed tahavad, et ma kirjutaksin ja see tuli kohutav välja. Ja sama asi mul ka nüüd ka blogiga, ma olen näinud seda, et ma olen vahepeal jäänud toppama selle pärast, et ma üritan kirjutada nii, nagu ma arvan, et inimesed tahavad, et ma kirjutaksin. Aga inimesed hakkavad mind jälgima selle pärast, et ma kirjutaksin nii, nagu neile meeldib või neile meeldis see, kuidas mina kirjutasin. Ja nüüd, kui mul on palju jälgijaid, see tähendab seda ka palju kiitust ja palju kriitikat, siis ma üritan kogu aeg keskenduda selle kiitusele ja välistada kriitikat ja sellepärast ma olen hakanud kirjutama niimoodi, et nagu ma ei tea, 500 €, et ma meeldiksin kõigile, et kõik tahaksid lugeda, aga tegelikult see muutub igavaks, see muutub tapeediks, see muutub ja ma olen vaikselt hakanud ennast jälle ümber häälestama sinna, et ma ei pea meeldima kõigile. Ka mina loen asju vahepeal, võib-olla mõnda inimesed kirjutasid, ma tean seda, et see on kohutav. Ma ei taha siin nimesi välja tooma hakata, kes need kohutab minu arust on. Oota, miks mulle otsa vaatad? Henri, mis toimub? Jah, ma ei mõelnud praegu sind, aga... Kohe läheme saatega edasi, aga tahtsime sulle meelde tuletada, et kasuta kindlasti Lux Expressi sooduskoodi, mis meil sulle pakkuda on papsid, mis annab lausa 40% alla, kas lähed perega või grupiga, näiteks Pärnusse spaasse, lähed võtad ette näiteks mõnusa reisi Kuressaarde või miks mitte Riiga, et vaata lähemalt luxexpress.eu/papsid ja seal on kõik kampaania tingimused ilusasti kirjas. Ja kui sa juba veebis oled, siis mine kiika ka meie kodulehele www.papsid.ee, seal on igasugused ägedaid koolitusi, kutsumid külla rubriik, mõned lahedad laagrid, aga kindlasti meie 2 tippkoolitust, Papside meistriklass ja Kuhu kadus naine. Nii et vaata need asjad üle, aga nüüd läheme saatega edasi. Muideks, Henri, aitäh sulle. Tänu sinule ma hakkasingi kirjutama, enda blogi ka tegema. Mul on üks sõber, Karl oli, kes ütles, et kuule Illikas, et Kristo oli mind just töölt lahti lasknud. Jah, lasi lahti ja siis ma olingi otsisin väljundit ja siis ütles, et kuule Illikas, aga sa kirjutad ägedalt, aga mul oli ikka samamoodi ju see hirm nagu sulgi, nagu vaatab õpetaja andis hinnangu, siis mulle andis nagu arst andis hinnangu, et sa oled düsgraafik, paberitega düsgraafik. Ma sain tänu sellele oma lõpueksami, sain väga heade punktidega, sellepärast, et mul oli arsti tõend, ma olen düsgraafik. Ja siis vaadatakse mingid komavead 9, loetakse 9. Ja, sest no minul on niimoodi, et kui ma pean hakkama nagu täna mul natukene kergem, siis ma olen mingid asjad pähe õppinud, aga mul näiteks I ja J, minu ajus on nagu, ma olen siin toppama, et kui ma pean ette ütlest tegema maja, mul on nagu
mis toimub, kas see niiga või jotiga, mul on nii segaduses nagu. Nii, kui te loete papside tekste ja teate, et vaatate, et okei, et kes siin kirjutanud on, siis teate, et Illimar. Aga siis oligi, et see sõber Karl ütles, et kuule, üks lahe blogija on Henri, mees blogi ja kõik oli naised, vaataks blogis. Võtsin Henri jutud lahtu, mida mäkki, jumal ägena. Ja siis oligi, tõmbasin, kas ma kirjutasin sulle või helistasin või mäletan, mis ütles, et kuule, aga kuidas see värk käib? Ja selle asemel, et Henri oleks öelnud, et kuule, ma ei taha mingisugust konkurenti või uut tegelast, Henri ütles, et davai, tule külla, räägime, teeme asju. Juba siis ma olin mingi paar blogi teinud, aga see andis mulle selle julguse või enesekindluse, sest Katu, ma sain aru, et ma võin ju kirjutada just nii, nagu ma soovin, nagu sinagi ütlesid, täpselt nii, nagu sa soovid ja kas see meeldib inimestele, ei meeldi, see on oma ette teha. Aga Katu tegi selle kirjatoimetamise ära ja tänu sinule tuligi mul see julgus ja tahtmine. Ja jälgijaskond. Ja jälgijaskond ka, sest ja väga palju oled aidanud, näiteks Henri on aidanud meid ju ka papse, kui sa oled välja õiganud selle, et meil on mingisuguse väljakutse 14 kingitust ja 12 kingitust, et tänu Henri, sinu jälgijaskonnal on väga palju peresid tulnud, kes on tõepoolest soovivadki ja tahavadki, et oma lastega lähedasemaks saada ja neid asju teha. Lihtsalt, et sa viskad välja, et kuule, lahe väljakutse, proovi ka normid vennad. Kui sul see koolis tõmmati sulle nagu vesi peale, kas siis sa lõpetasid kirjutamise ka ära või et see tuli hiljem alles tagasi? Ma hakkasin vaikselt umbes 5 aastat hiljem, kui ma elasin Iirimaal ja tundsin vahetusväljendit, hakkasin sõpradele kirjutama sellised nagu naljakaid tekste. Ja saatsin lihtsalt emailiga, lihtsalt kui töötasin öövahetuses, mul oli lihtsalt tunde, kirjutasin neid tekste valmis ja lihtsalt ilma selgitused lihtsalt saatsin enda olukirjeldusi ja kõik vastused pidasid, kuule, nüüd on liiga pikk vahe, kuule, Edri, räägi, kirjutage uuesti, sul tuleb see nii hästi välja. Ja hakkasin vaikselt uuesti kirjutama ja sain jälle vaikselt sellise usu sisse, et äkki minus on midagi. Nii et mis kirjandusõpetaja sulle vee peale tõmbas, õnneks oli see, et sulle nagu elu tõi uue võimaluse ja hakkasid uuesti kirjutama. Et muidu nagu väga paljudel ma arvan see, et öeldakse, et ala nagu see laulmisega näiteks on, et sa ei oska laulda või et vares pole laululind. Või et sa ei oska kirjutada ja sa võtad endale eluks ajaks selle mustri kaasa, sest nagu kõige suurem nagu eeskuju õpetaja ütleb sulle seda, kes peaks ju teadma. Seal on Kasatšoki Jürile annad uue lootuse praegu ja uuesti. Henri, kas sa olid ju kõva laulumees ka ju? Oli või? Mäletan. Ei ole kunagi laulnud. Ei olnud kuskil kooris olnud see või? Ma olen 2 kuud kooris kunagi käinud. Ma pean 5. Kui ma haiglas olin, siis mu tütar tundis minust väga puudust. Ja siis ta ütles mulle, kas sa oleksid nõus mulle õhtuti laulma enne magaminekut. Ja ma saatsin talle salvestusi niimoodi, kus ma seal oma palatis vaikselt teki all niimoodi, et seda mingi laulu sisse ümisesin ja siis ma panin lihtsalt panin sinna enda selle Instagrami seinale ka, et lihtsalt kes tahab, lihtsalt võib kuulata, et see on ka minu suur häbi on alati see, et ma ei ole kunagi julgenud avalikult laulda, et see on minu jaoks jällegi, sa teed ennast haavatavaks, sa avad enda hinge ja laulmine on minu jaoks alati on selline ületamatu asi, et ma ei ole kunagi julgenud kellegi ees laulda, ainult enda pere, laste ees ja võib-olla naise ees ja natuke lõõritada. Ma küll lausin enda pulmas oma naisele ühe laulu, aga see oli ka selline blur, et põhimõtteliselt tee ära ja põhimõtteliselt oled seal lava meelemärkused kogu selle aja, mis sa laulad seal, et see oli minu jaoks hästi suur eneseületamine. Aga siis ma saatsin oma tütrele ja kas see sai väga palju tagasiside, et kuule, Henri, tee ma ei tea jõululaulude plaati, mis iganes veel, et 0-100, et kuule, hakka mingi laule välja andma. Ei, ma ei oska, ma ei tunne nootigi, vaata, ma suudan mingi laulu võib-olla järgi laulda oma sellise keskpärase häälega, aga minu lastele meeldib, kus ma laulan, et ma ei usu, et minust mingid lauljad saaks, et peab Instagramist nagu välja otsima selle, siis sinu selle. Ja mul on isegi seal highlightsid all vist. On jah, aga see häbi on lahe teema ka, mis sa nagu sisse tood, sest see on nagu nii kuradima oluline ja nii palju vähemalt enda elust ja tegelikult ka väga paljude teiste, keda me teame, eks ju, häbi taga, kui sealt nagu läbi lähed, on alati mingisugune kingitus ja mingi üliäge asi, mis seal nagu on. Mul ka näiteks siin on sama see palliraamat, mis siin on, samamoodi see luuletamine minu jaoks on olnud ka see asi, et mul on see nagu laste luuleraamat. Et ta on selline, no nii palju häbi on seal taga, et see justkui ei ole sulle nagu lubatud, see ei ole nagu piisavalt selline, nagu peaks siin olema ja millisesse kasti nagu mahtuma. Ja siis, täpselt, no ja kui sa lähed sellest nagu läbi, okei, ma olen ka siuke nagu õrn tüüp nagu ja siit lähed läbi, milline vabanemine, milline nagu ilu seal nagu tegelikult ja milline äge elu seal teisel pool seda häbi on. Et see on nagu väga kihvt, et sa selle välja tood.
mul on ka blogidus mul on küll umbes 97% jälgijad on mul naisterahvad, aga 3% on ka mehed ja umbes 10% meestest on alfad. Ja kui ma teen ennast blogis haavatavaks, siis ma saan alati seal kuradi teit, mida põed ja ole meheks. Ja ma püüan ka neile meele järgi olla, ma üritan välja õigustada, et tegelikult ma olen alfa, tegelikult ma ei ole see, ma olen blogi jaoks, tegin nalja, räägi ja siis ma üritan järgmises postituses teha ennast kõvemaks meheks ja saad aru, et sa hakkad jälle mingi rolli, sa lähed jälle sinna, et kirjutad seda, mida nemad tahavad lugeda, vaata arvad. Ja ma saan aru seda, et ma ei saa olla tuulelipp, et olla lihtsalt teiste inimeste meele järgi. Inimesed, sa ei taha lugeda enda mõtteid, sa ei taha lugeda enda emotsioone, sa küll tahad ennast ära tunda, aga sa tahad kogeda midagi muud ja see on asi, mida ma pean endaga jälle teadlikult tegelema, et ma ei kardaks seda negatiivset tagasisidet. Ja lõpuks jälle, meil on nagu üks elu jälle, nagu, kui sa enda elu ei ela enda moodi, nagu, et no millist elu sa siis elad enda moodi ja teed neid asju, mis sa tegelikult sa teha. Hea sõber Tiit, kes meil siin saateski käinud on, Tiit Trofimov ütles kunagi mulle väga hästi, et Illikas, et kui sa üritad kõigile meeldida, ei meeldi see mitte kellegile. Ehk siis, kui sa proovid kõigi meele järgi olla, siis sa kaotad iseenda seal sees ära. Mitte ainult kõigile, vaid iseendale ka ei meeldi veel hetkel. Täpselt, et sa nagu kaotad seal ennast ka ära. Väga ilus. Et see enesekindlus sealt läheb. Mul on üks teema, millest ma kindlasti tahan ka täna rääkida ja ei taha kuidagi sienta. Mõtlesime, et isadusblogi ja siin pereblogi ja tuleb saatesse, räägime kõvasti suhtest ja räägime kõvasti isaks olemisest ja asjast, aga tervis on täna, tundub, et niisugune nagu fookusteema. Üks asi, mis sa veel teed ja millega sa nagu tegeled, on sa aitad inimestel ühest sõltuvusest veel lahti saada, milleks on siis suitsetamine. Et suitsetamine on ka sinu elus olnud, ise oled maha jätnud ja nüüd oled sa vist, ma ei tea, mitu aastat, 10 aastat juba teisi aidanud seda teekonda maha jätta. Ma varem võisin öelda, et ma aitan inimesi suitsetamist maha jätta, aga enam ma kahjuks seda teha ei saa. Nii? Sellepärast, et suitsetamine on võtnud absoluutselt teistsugused vormid. Nii? Tänase päeval on suitsetamine ainult väike osa suitsetajatest. On veipimine, on snuss, on igasugused mokatubakad asjad, tupsud, mis need kõik on. Et see, millega ma tegelen, on see, ma aitan inimestel nikotiinisõltuvusest lahti saada. Okay. Et see on selline selgem, et mulle vahepeal kirjutatakse, et kuule, kas sa aitad, ma ei tea, tupsust ka lahti saada või kas aitad veebis ka lahti saada. Mitte mingit vahet ei ole, kuidas sa nikotiini tarbid, sa teed seda, kõik nad teevad seda ühel põhjusel, nad teevad seda selleks, et saada see nikotiin sealt kätte. Sa võid väita, et sa teed seda harjumusest või igavusest, mis iganes veel. Sa teed seda nikotiini pärast. Sa ei saa oma veipi välja vahetada, ma ei tea, pastaka vastu või sa ei saa tupsu, ma ei tea, teepakikese vastu välja vahetada. See peab olema see mida sa kasutad, seal sees peab olema nikotiin ja sellest ma aitan lahti saada. Ma olen aidanud juba aastast. Mul sai nüüd, mul oli tähtpäev sinna. Ma sai siin, või tuleb tähtpäev. 19. jaanuar saab mul täis 20 aastat. Wow. 20 aastat aidanud inimesed. Ma mõtlen, kui tulete meelde, äkki valetan. Valetasin. 19 aastat. 9 täis. Igastes juhupel on varsti tulemas. Olen ma tegelen sellega, et ma aitan inimesi nikotiinlõksust välja. Ja millal ise suitsid, mis maha jätsid 15 aastat? 2005. Ise jätsin 10 aastat tagasi maha. 2006. 2006, no siis sellega on juubel ju. Sellega on juubel, jah. Kui ma suitsetamist lahti. Jah, sellega 20 aastat ja 18 aastat, jah, hoopis see on 20 aastat. Okay. Ja ma suitsetasin 13 aastat, siis vanusest 12 kuni 12,5 ja kuni 25. Mis sul seal rekordid oli siis, mitu pakki läks päevas? No eks see algas nii, no kõigil algab, et selline ühest suitsust jah, et midagi juhtunud, järelikult ma võin aeg-ajalt teha. Järelikult ma tegin siis siin, seal ja umbes kui ma juba lõpetasin, siis see juba tõusis 2,5 ja nagu alkoholi juurde panna, siis 2-3-4 pakini või 2-3-4 pakki? No 4 pakki on võib-olla selline, kui on tõesti pikk pidu. Okay. Aga 2,5 pakki oli ilma alkoholita, pane pakk siin otsa, kui oli mingi piduga veel otsa. Et ma olin ikkagi, ma oleks mingi auhinna saanud selle eest, jah. Mis sul seal muutus oli siis, mis sind aitas ja mida, ma saan aru, et seda sama asja, mis sind aitas sa teistel ka teha? Minul aitas jah, et põhjus, miks ma üldse mõtlesin mahajätmise peale, oli see, et mitte tervise pärast, mitte mingi, ma ei tea, raha pärast või mis iganes veel, vaid minuni jõudis tõdemus see, et mina ei kontrolli enda elu. Mina
mina ei kontrolli mitte midagi. Ma ei kontrolli enda tujusid, enda emotsioone, enda valikuid. Ma läksin kinno, ma ei vaata, ma ei tea, mis film seal kinos on. Ma vaatasin, kui pikk see film on. Kui see oli 3-tunnine sõrmust isa, ma ei läinud seda kinno vaata. Ma teadsin seda, ma ei suuda seda filmi ära taluda. Ma taluksin selle filmi ära, mitte ma ei naudiks seda filmi. Kui ma läksin kuskile, ma oleks siia tuleks siia podcasti, ma oleks siia umbes pool tundi varem kohale tulnud, sellepärast ma tean, ma pean aja maha võtma, paar-kolm suitsu ära tegema ja siis ma tulen sisse, siis ma tean, ma saan siin võib-olla paar tundi hakkama. Nii, meil on ka suitsupaus on kohe varsti tulemas. jalg veel ei värise. Jah, et see teadmine see, et ma läksin õhtuti vahepeal hiljem magama, siis ma teadsin, kui ma magama lähen, siis ma ei saa 8 tundi suitsu teha. Okay. Siukene crazy mõte oli see, et ma läksin hiljem magama, et seda pausi, kui ma ei saa suitsu teha võimalik kaugele, siis kui sa magad, sa ei tea, et sa suitsetada, sa magad nii normaalselt 8 tundi. Proovi sa ärkvelolekul 8 tundi ilma suitsuta alla ja see oli minu jaoks arusaamatu. Kõik see need olukorrad, kus ma tahtsin suitsu teha, aga ma ei saanud, muutusid minu jaoks niivõrd elu kontrollivaks, et ma hakkasin elu ehitama ümber suitsetamise, et mul oleks kogu aeg mugav suitsu teha. Ja kui sa kuuleksid neid inimesi, kes tuleb minu käest abi otsima, inimesed investeerivad hulle summa, siis nad valivad kodusid selle järgi, et neil oleks seal mugav suitsuda. Kui ei ole rõdu, ma ei osta seda korterit endale, see pole olema rõdu. On inimesi, kes samas üks spordihoone juhataja, kes mul seminaril, kes lasi endale teie raha eest panna korraliku ventilatsiooni ja teha enda kabinet selleks, et ta saaks rahulikult enda kabinetis suitsu teha. Ma ei tea, kas ta tänapäeval enam tohiks seda, kui ta käis, siis ta oli teinud nii, et ta võib oma kabinetis suitsu teha ja ventilatsioon oli nii ehitatud selle eesmärgiga, et see oleks niivõrd tugeva tõmbega, mis iganes, et ta saaks oma kabinetis rahulikult suitsu teha, et ta ei peaks minema kuskil välja, et inimesed ei näeks seda suitsetamas, sest on spordihoone juhataja, et ei saa olla suitsetaja. Ta saaks kohe hinnanguid ja mis iganes veel, et oma töötajad ju teadsid, aga lapsevanemad, kes tulid, ei tohti teada, et ta suitsetab. Ja ma küsisin, aga mõtlesin, aga sa ju näed, kuidas suitsetamine sinu elu kontrollib. Ei, suitsetamine ei sega mind. Kui ma lähen välja näiteks, et kui ma lähen välja, ma ei saa suitsu teha, siis ma lihtsalt ei tee ju. Ma küsin, aga kui tihti sa käid väljas nii suitsu teha, väljas käid nii väljas ja suitsu teha ei saa. Ma ei käigi. Ja ta elabki oma elu täpselt selle joonega, et ta oleks kogu aeg mugav suitsu teha, et ta ei peaks olema silmitsi tõdemusega, et suitsetamine segab tema elu. Ja see meetod nimi on see Allen-Carri meetod, millele mina komistasin Iirimaal otsa. Ja kui ma seda kuulsin, loomulikult ma ei uskunud, et see aitab mul maha jätta. Ma olin täiesti veendunud, et see aitab mul maha jätta. Et ma olin üritanud juba tahtejõuga ja ma olin kasutanud plaastreid ja otsin jälle teinud endale hüpnoosi, lasknud hüpnoosi teha, mis iganes veel. Ja jällegi kõik need võtsid suitsu võib-olla suust mingiks ajaks ära, aga peast ei kadunud see mitte kusagil. Ma ikkagi võitlesin tahtejõuga, et suitsu mitte ette panna. Ja see on minu jaoks lahendus. Ja kui ma seda Allen-Carri meetodis kuulsin, no ütleme niimoodi, et ma ei uskunud, et see aitab mul maha, aga ma olin valmis, et ma annan endast vähemalt parima. Ja see on selline 5,5-tunnine seminar, kus iga tunni tagant tehakse ka suitsupause. See, kui sa peaks suitsetada minema 5,5 tunniks kuskil istuma ja kuulama, peaks pea põlema poole pealt. Suitsetamist mahajätmise seminar, kus on suitsupausid. Jah, sa saad ainukene meetod maailmas, kus sa saad suitsetada ajal, kui sa suitsetamist maha jätad. Sellepärast, et kui ma istuksin praegu siin ja peaksid sind kuulama terve see aeg ja ma võitaks suitsu näljaga, siis ma ei kuulaks sind. Ma ei jooks ära oodata, et kuna see paus tuleb, ma saaksin suitsu tegema minna. Ja sellepärast me teemegi neid pausi iga mingi aja tagant, kuni seminari lõpuni, ja seminari lõpus sa langetad ise otsuse, kas see suits, mis sa nüüd teed, on viimane või mitte. Sest kogu eesmärk ei ole see, et sa lähed seminarit ära, et sa ei tohi enam suitsu teha. Eesmärk on see, et sul on hea meel, et sa ei pea enam tegema, sa said sellest lõksust välja. Sest väga suur vahe on see, kas sa loobud või sa vabaned. Kui sa loobud, sa tood mingi ohvri, oled sa õnnetu endine suitsetaja, kes tahab ikka veel suitsu teha ja mingis olukorras nutab oma suitsu taga. Kui sa aga vabaned probleemis, vabaned midagi, mis on hoidnud sind kontrolli all, mille sõltuvused sa oled olnud, mis on tapmas sind, pole sul mitte mingisugust puudustunnet, sul on hea meel, et sa ei pea suitsu tegema. Ja kui mina sellega maha jätsin, loomulikult palju ootasin, et kaua ma saan ilma suitsuta olla, aga see oli kõik hoopis teistsugune kogemus. Ma läksin toona seminarid ära, ma käisin Inglismaal, läksin toona seminarid ära ja kõik.
ma lihtsalt iga kord, kui mul tuli suitsuteemaline mõte pähe, mul õpetati, kui sa oma mõtteid juhtida, mida see tunne tegelikult tähendab, sellepärast, et kui sa tuled suitsunälge peale seminari, siis sa oled millestki valesti aru saanud. Sa ei saa tunda suitsunälga. Sa saad tunda mingit rahutust, mida tekitab see, et sul läheb nikotiin kehast välja ja see on hea tunne, mida tunda. Ja see, kui väga palju hullem on kui see, kui sa ei tunneks, tähendab seda, mürgid ei lähe välja. Ja iga kord, kui mürk läheb välja, see on see hea tunne, see on see tunne, kuidas sinu keha vabaneb ja kui sa oma mõtte oled ära muutnud, oled muutnud selle mõtteviisi, kuidas sa seda probleemi näed. Kunagi ütleks üks hästi tark mees inglise keeles sellise lause: if we change the way we look at things will look at change. Eks kui me muudame seda viisi, kuidas me midagi vaatame, siis see, mida me vaatame, see muutub. Ja kui sa hakkad suitsu nägema kui probleemi, mitte kui lahendust, et mis aitab sul lõõgastuda või paremini keskenduda või igavust peletada, siis sa ei tunne millestki puudust, vaid sa vabanesid probleemist, et jumal tänatud, ma ei pea suitsu tegema. Ja mul just eile kirjutas üks tüüp, kes käis mu seminaril, väga suur skeptik, ja kirjutas mulle mingi 2 või 3 kirja enne, et saada kinnitus, et kas ta saab ikka raha tagasi, kui ta maha ei jäta. Kirjutas nüüd mulle, kuule, Henri, kas ma saan kuidagi sul abiks olla? Kas ma saaksin kuidagi sõna levitada, ma tuleksin, kas sul oleks mulle võimalust, anda võimalust, et mina saaksin ka samast osas, et mina sain sinu käest selle lahenduse ja inimesed ei tea sellest mitte midagi. Sellepärast, et minu kogu aeg on eesmärk olnud see, et toimiks see soovitusturundus. Ja ma ei ole ise turundusse üldse panustanud rohkem kui kunagi, kui ma selle maale tõin, siis ma tegin käisin paaris ajalehes rääkima sellest, mis iganes veel. Ja see soovitusturundus hakkas väga hästi tööle ühel hetkel, et inimesed rääkisid ja tulid ja otsisid, kuna keegi nende perekonnas jättis sama meetodiga maha, kuule, ma tahan ka sama asja, mis tema sai, et ma tulen ka su seminarile. Aga siis tuli koroona ja koroona ajal ma ei saa mitu aastat enam ju seminari teha, et mu peakontor Inglismaal, see Allen Carri peakontor Inglismaal ütlesid seda, et kuule, aga hakkake e-seminari tegema, webinare. Ja ma tegin paar tükki ja need toimisid küll, aga ma nägin seda, et see ei ole sama, et kui ma vaatan inimest Zoomis, kui ta oled siin ruumis, ma kontrollin seda ruumi, kui keegi mõte läheb kuskil vekslema, keegi ma näed näost aru, et ei saa aru, sa saad kohe aru. Aga kui sa räägid Zoomis ja näed ikka inimesed vahepeal, sa tead, et on telefonis kuskil või mis iganes ta tegeb mingi muu asjaga või kellegi laseb kella või kellegi läheb külmkap kuskil selja taga tööle ja ta tähelepanu tõmbab kohe eemale. Ja ma tundsin lihtsalt seda, et ma ei saa anda talle nii head tulemust garanteerida, nagu ma saan seal seminaril. Inimesed jätsid maha küll ka veebi kaudu, aga ma usun, et see õnnestusprotsenti kindlasti ei olnud see, mis ma oleks tahtnud. Mis ma tahan, et oleks. Aga need samad printsiibid, nagu mis sa selle meetodi puhul kasutada, aga siis mingi muude sõltuvustega ei saa samamoodi rakendada nagu alkohol või toitumine või... Allen Carri meetodid on laiendatud kõikide sõltuvustele, ka toitumisele. Aga kas sa seda ei proovinud endaga? Proovisin ja see minu puhul see lähenemine suunas mind väga-väga taimetoidu suunas. Ja see on asi, mida ma ei suutnud endale maha müüa. Ja sellepärast, et suitsetamise ja sellise söömise suurim vahe on see, et sa ei saa söömist maha jätta. Sa ei saa seda välja lülitada. Ja kui nad ei suutu mulle selgeks teha, et taimetoitudes on the way to go, siis kogu see muu asi ei jõudnudki mulle pärale. Suitsetamise mul on palju lihtsam ja lahendus, sellepärast, et me ei sünni suitsu, see pannakse sulle ühelgi suu, see kasvatatakse sulle külge. See ei ole asi, keegi suitsetaja ei pane esimese suitsu ette, kui nii, ma hakkan nüüd suitsetajaks. Ma tõmban järgmine 40 aastat ja jätan kunagi siis maha, kui arst ütleb mulle, et sul on, ma ei tea, kui sa kohe maha jätad, sa sured ära. Sellist plaanid ei mitte keegi. Ja sellepärast on sellest ka palju lihtsam ja loogilisem lahti saada, sellepärast, et sa vabaned sulle külge poogitud probleemist. Aga söömisega palju keerulisem, sellepärast, et sa ei saa seda lihtsalt maha ette ja ma küll üritasin seda taimetoitlust ja liikuda selles suunas. Ma tundsin siiski, et ma olen loobunud ja ma justkui lihtsalt mingi aeg ei söönud liha. Ma ei jõudnud selleni, et ma olen nüüd taimetoitlane. Ma lihtsalt ei söö liha, kuna see on mulle halb või piima, mis iganes veel. Ehk siis see meetod suitsetamise puhul toimis sul väga hästi, toitumise puhul see ei töötanud. Jah, ma tundsin jätkuvalt, et ma olen millestki ilma jäänud, ma olen millestki loobunud. Ja
jah, see on minu väljapääs. Suitsetamise osas siis, et kui praegu keegi, kes kuulab, kõigepealt esimene küsimus see, et kas see inimene, ütleme, et praegu tunneb, kas see, kes sinu juurde tuleb, eks ju, tal peab see ikkagi olema juba sees, et ta tahab maha jätta. Et ütleme, kui tal seda tunnet ei ole, et ta talt maha jätta tahab, ta teab, siis ta ei tule ka, aga võib-olla ma ei tea, naine sünnib. Et tuleb sinna, et kas see toimiks ka sellisel juhul või on see ikkagi see, et sul peab ikkagi endal juba väga suur soov olema? Ütleme niimoodi, ma saan inimeste silmi avada ka siis, kui neil pole väga suurt soovi. Sa ei saa oodata. Ehk siis võib tulemust olla, tulemus on lihtsalt nagu tõenäosus on väiksem, aga tulemus võib ikka olla. Ma usun jah, et ma olen neid inimeste puhul, kes tulevad mitte sinna sellepärast suitsist maha jätta, vaid sellepärast, et saada kinnitust, et või teha, öelda naisele, nüüd ma olen kõike proovinud või mehele, et nüüd ma olen kõike proovinud, et nüüd võib mind rahule jätta. Aga see toimib ka inimeste puhul, kes ei ole kindlad, kas nad tahavad maha või jätta või mitte. Sellepärast, et kui sa ei taha, sa ei ole tahad maha jätta, aga sa tead, sa peaksid raha pärast tegema või tervise pärast seda tegema või perekonna pärast seda tegema. See meetod võib sul aidata, sellepärast, et see, mis me seal seminari teeme, on see, et me ei räägi põhjust, miks sa peaksid maha jätma. Ma ei räägi sulle tervisest, ma ei räägi sulle, ma ei tea, kulust või ma ei tea, kopsuvähist. See on iga suitsupaki peal kirjas. Kõik me teame seda niigi ja see ei olegi probleem. Vaid me räägime põhjustest, miks inimesed tahavad suitsu teha. Miks inimene või tupsu panna või mis iganes veel, et sellepärast, et seni, kuni sa usud, et ma ei tea, et see tupp sind rahustab või aitab paremini keskenduda või mis iganes veel, seni sul on väga raske maha, et sellepärast, et sa näed sellest mingit reaalset kasu enda jaoks. Aga kui ma seletan ära, kuidas tegelikult nikotiin toimib, kuidas nikotiin lollitab sinu aju, panes uskuma, et ta lahendab mingi probleemi, samas kui ta ise ongi seda probleemi tekitaja, siis sul ära minnes ei ole see mõte, et ma ei tohi enam teha, vaid jumal teab, ma ei pea enam tegema. Sellepärast, et võib-olla ma ei tea, mis ma seda seminarini üritan teha, on see, et näidata nikotiini õiges valguses. Ma toon siia ühe hästi ülepakutud ja lolli näite, mida ma inimesed toon, mida see seminar nii-öelda teeb. Et kujuta ette, sul on naine, kes väga armastad. Suudad ette kujutada? Tuleb ette, tuleb kuskilt päevasopist. Kujuta ette, sul on naine, keda sa väga-väga armastad. Ja ta hoiab sind ja sa hoolid temast ja su sõbrad ütlevad seda, et ta ei ole su jaoks õige, aga sind ei huvita, sest sellepärast sina tunned, et su tunne on õige. Kõik on väga hästi. Kui sa peaksid naised nüüd lahku minema, läheksid temast lahku, et jääd oma sõpru kuulama ja lähed temast lahku, oleks sul väga raske. Sul oleks südamevalu, sa oled milleski ilma jäänud, sa nutaksid seda võib-olla mitu kuud taga ja sul on alati tõenäosus, kuidas sul helistab, et sa lähed tagasi, sellepärast, et sa jäid milleski niivõrd tähtsast enda jaoks ilma. Aga kujuta ette, sa ärkad ühel hommikul ülesse ja enne kui sa ärkad ülesse ja teed silmad niimoodi juba pool vidugil lahti ja avastad, su kõrval on mingi kohutav mauk, siukene mingi, ma ei tea, täielik nõid, siukene higine ja ma ei tea, mustad juustega ära higistanud, ma ei tea, ülekaaluline lumivalge, ma ei tea, võõras inimene täiesti. Ja sa teed silma lahti, kurat, kus ma olen? Ja siis saad aru sellest, et iga hommik olen tema enne sind üles ärganud ja iga hommik on ta su joogi sisse pannud ühe väikse uimasti, et sa hakkad nägema asju teistmoodi. Et sa näeksid teda ilusa naisena, et sa näeksid teda imeliselt, ta hoiab sind, aga tegelikult see muudab sinu taju lihtsalt. See tegelikult ta ei hoia sind, vaid tegelikult ta hoiab sind seal keldrist kinni. Tegelikult ta varastab su raha tasku, tegelikult ta kasutab sind ära ja sa oled olukorras, sellepärast, et sa näed see asju hoopis valesti tänu selle uimastile, mis sa joogi sisse paneb. Ja nüüd sa näed seda olukorda ilma selle uimastita. Nüüd sa näed seda sellisena, nagu ta tegelikult on. Kui raske oleks sul sealt nüüd ära minna? Sa jookseksid sa minema, sa tunneksid vabanemist, jumal tänatud, ma siit välja sain. Täiesti pekkis, et ma olen siin niivõrd pikalt on ja see on see, mis me seal seminaril teeme, ongi see, ma aitan sul näha seda sõltuvust sellisena, nagu sa olid enne, kui sa suitsetama hakkasid, sest enne, kui sa suitsetama hakkasid, sa ei arvanud, et suitsetamine aitab sul lõõgastuda, sa ei vajanud suitsu, et lõõgastuda, sa võisid maha istuda, sõpradega aega veeta. Enne, kui sa suitsetama hakkasid, sa ei vajanud suitsu selleks, et paremini keskenduda, sul tekkisid probleemid siis, kui sa hakkasid suitsetama, nüüd sa ei suuda keskenduda, nüüd sa vajad suitsu selleks, et oma fookus paika saada. Enne, kui sa suitsetama, ma ei tea, veipima hakkasid, sa ei vajanud veipi selleks, et ma ei tea, igavust taluda. Nüüd sa ei tule see igavusega toime, sest sul on mingi rahutus sees, sa vajad veipi selleks, et lihtsalt olla rahulikult. Ehk siis hakkad suitsule andma omadusi selle põhjal, et ta loob sinust selle pideva ebamugavustunde ja nüüd sa ei tule eluga toime ning sa vajad veipi või suitsu või snussi lihtsalt selleks, et funktsioneerida normaalselt.
ja sa tänad seda nikotiini, kui sa peaksid süüdistama nikotiini selles, et tema on loonud selle rahutuse, ebamugavuse, selle pinge sinu kehasse, et sa ei saa nautida elu sellise, nagu sa suutsid enne, kui sa sinna sõltuvusse jäid. Ja seda me seal seminaril teeme. Ja kui... see on ülilahe, Henri, aga sa räägid praegu positsioonist nagu nii-öelda, mis on juba nagu nii-öelda toimub, mis on juba käes. Aga palju sul, mis ajal sul Karl-Erik oli? 2014 või? Sündis. 11. Ta saab nüüd 12 saab. Ta saab selle nädala saab see 12. Ja. Vot, mul Merimehe, kõige vanem on ja mul on ka 12. Ja mul on olnud vestluseid, kus siis nagu nii-öelda koolis sotsiaalne hierarhia, kõik värgid-särgid, et kus siis on jõutud siis niisuguse olukorda, kus siis pakutakse veipi. Et ja ma näen seda, et lapsevanemana, meil väga palju lapsevanemad, kes kuulavad ka, et kuidas mina saan oma lapsega rääkida, et seda asja ennetada. Et see, mis sa praegu räägid, Kristo, sul on ju 16-aastase kodus. Ei no see veip on lihtsalt nagu nii lihtne. Sul ennem oli see, et sa pidid ikkagi nagu pingutama seda esimest suitsu. Sa pidid varjama. See on nagu keeruline oli. Lõhnad küljes, vastik, see ebameeldiv, seda nagu endale saada, seda harjumust külge on nii kuradi keeruline. Aga nüüd sest ma ei pea pingutama, mul on kohe mõnus. Mul on ka nikotiiniga, mul on väga head suhted, on ju. Sest liiga lähedased olnud, on ju. Sest jah, suitsetamise ma jätsin küll maha kuskil 20, on ju. Aga pärast seda tuligi mul aastaid hiljem tuli tups. Ja imeline. Mu pere ei saanud aru, et tups vahepeal all oli, on ju. Võisin öelda, sest lastele väga oli häiritud, et isa kasutab nikotiini. Nüüd ma siin paar kuud olen ilma näiteks veibit olnud, sest see tuli ka niimoodi, et ma võin endale vahest lubada, aga see vahest muutus liiga tihti. Nüüd ma olen näinud ka sellega niimoodi, et ma nägin seda, et hakkas mind kontrollima, nagu sa ütlesid, kui sult võeti vabadus ära, mulle see enam ei meeldinud. Ja ma otsustasin, et ei, et meil enam seda suhet polnud, sest tupsuga on mul 2 aastat, aga ma näen seda, et kui keeruline on nagu nii-öelda lastel, sest see on nii kättesaadav, seda ei pea üldse varjama kuidagi moodi, nagu mina omal ajal oma suitsuaisu mingit nätsud ja käisin aiamaal, võtsin seda piparmünti, närisin, et ema aru ei saaks. Aga kuidas? Mida teha? Kas saab lastega rääkida, kas saab seda ennetust teha? Sina ei saa. Mina ei saa. Seni, kuni sa oled see nikotiiniga sellises suhetes, et sa käid ja tuled ja lähed, on sul väga keeruline talle midagi öelda, mida sa ise ei usu. Sellepärast, et seni, kuni sul on peas mingid seosed nikotiiniga, et see uuesti jälle tagasi tuleb, sa ei ole kunagi vaba ja õnnelik, sa oled alati endine. Sa lähed koolitusele, mees. Ma mõtlengi, et aga kas vanemana mul on ka nagu koolitused, näiteks vaata kas või Kristo, kas sul oleks ka võimalik ennetuskoolitus saada, on ju, et mis sest, et sul nikotiinisõltuvust ei ole, on ju, aga et kuidas sellest nagu nii-öelda rääkida. Ei, ma mõtlen, et kõigepealt sa oled ise ja nüüd räägime sellest, mida lapsega teha. Et sul on väga keeruline, talle midagi on ja kui sa oled vabanenud sellest ja sa mõistad seda lõksu täielikult, nagu mina seda mõistan, ma näen seda, et mul on inimestele palju lihtsam, sellepärast, et ma olen ma ei tea, mul on kogemus ja ma ei ole kogemusnõustaja, aga ma nõustan enda kogemus, et mul on ju see pikk suitsetaja karjäär selja taga, ja mille ma olen edukalt lõpetanud ja nüüd ma aitan teistel inimestel samamoodi seda lõksust välja saada. Ja hea, et sa küsisid, mitte et sa oleksid väga ettevalmistatud siin küsimus mulle, aga alati ma plaanisin juba oktoobrist alustada, aga ma hakkan nüüd vaikselt tegema testgruppe, et ma hakkan ka, kuna minul enda lapsed on ka selles vanuses, et varem või hiljem keegi pakub neile. Ma tean, mulle pakuti, teile on pakutud elu jooksul kindlasti proovi. Keegi pakub neile ühel hetkel. Ja ma ei saaks olla iseendaga, sest ma olen alati vältinud seda, et ma ei taha minna lastega rääkima. Lapsed on õelad, mina paksin, lapsed on õelad, ma ei taha minna sinna laste ette rääkima. Ja see on jällegi mind tagasi hoidnud kõik need aastad, miks ma ei ole isegi mõelnud selle peale, ma võiksin hakata seda, ma ei tea, enda tööd tegema ka lastele suunatult. Ja alles nüüd ma olen jõudnud sinna, et ma ei saa enam. Ma olen ikka veel paks, aga ma olen vähem paks, kui ma olin aasta tagasi. Ja ma olen loodud aasta pärast veel vähem paks, et ma tegelen selle teemaga. Aga nüüd ma hakkan sellest kuust, võtan ette paar testgruppi, et ma olen välja töötamas, peaaegu töötanud juba sellise lähenemise lastele, mis võiks sinna 45 minuti tunnis ära mahtuda, et hakata lastele, ma tean, et tehakse praegu koolides, käivad mõned inimesed rääkimas, kui halb on veip ja mis iganes, mis on kõige absurdsem on see, et vahepeal need koolitajad isegi võtavad need e-sigarettide
maaletoojad enda kaasa rääkima, ehk siis nad rõhutavad rohkem seda, kui halb on see sala e-sigaretid. Ma ei tea, ma ei ole kunagi ühele koolitus käinud, ma ei tea, miks nad kaasa võetakse. Äkki on seal mingi selgitus taga, aga see tundus lihtsalt. Ei no see on ka aus, selle ütleme ka kohe välja, et tegelikult on nagu see, mis on seal salasees, see on veel ekstra klass, sellepärast, et sa ei tea, mis mürgid veel sinna on sisse keeratud, et sul seda sõltuvust veel suuremaks teha. Ja kuna nemad räägivad, kui halb on suitsetamine, kui halb on veipimine, mina teadsin, kui halb on veipimine ja suitsetamine, no ma ei tea, kui veipimist, siis tollal ei olnud veipimist, aga mina teadsin, kui halb on suitsetamine juba pikalt, minu vanaisa suri kopsuvähki, ma olin juures, ma näin, kuidas minu vanaisa, kes oli suur ja tugev mees, nuttis viimased kuud ja kuidas see morfiin enam ei toiminud tema puhul ja valu oli igapäevane ja ma nägin, mida suitsetamine inimesega teeb. Ta oli pikalt suitsu teinud, siis ta töötas valumehaanika, ehk siis tema kopsud olid vähki täis. Ja ma nägin, mida suitsetamine teeb, ma teadsin, mis asi halb on suitsetamine ja nüüd minna rääkima lastele, kui halb on suitsetamine, sa ei too neile see halb asi ei juhtu sinuga peale suitsu, ega peale teist mitte, ega peale kolmandat mitte, see juhtu, isegi 10 aasta pärast tõenäoliselt ei juhtu mitte midagi sinuga. Ja 20 aasta pärast võib-olla su tervis peab veel vastu, see juhtub kunagi 30-40 aasta pärast hakkavad halvad asjad juhtuma. Aga mitte ükski laps ei plaanigi jääda eluaeg suitsetaks, tema mõtleb, ma proovin lihtsalt ära, mis asi see on. Ja kui ta proovib ära, isegi kas on tavasigaret või e-sigaret või snus, siis mitte midagi ei juhtu. Tal on see kogemus olemas, et võib-olla pea ringi käima, võib-olla köhima või oksendama ja või mis iganes kogemus see on, aga mitte midagi nagu ei juhtu. Sinu elu ei muutu mitte kuidagi. Ja see annab sulle sellise võltsi enesekindluse, kuna mitte midagi ei juhtu. Ma võin järgmine kord veel ühe teha. Ja ta järgmine kord uue, aga mitte midagi, ja jällegi mitte midagi ei juhtu. See ei ole see, et sa teisi suitsetaja, fuck, nüüd ma olen suitsetaja. Mitte midagi ei juhtu. Järgmine ta võib ühe korra veel teha ja veel ja enne kui ta arugi saab, peab ta suitsupakk taskus olema või see veip peab taskus olema. Ja siis ta peab oma emale vahel ja ütleb, ei, see ei ole minu oma, see on Andrese oma, ta palus, et ma hoiaksin sellepärast, et ta kartsitab emale vahele, et ma hoian lihtsalt ema jaoks. Ja hakkad otsima vabandusi ja siis ühel hetkel sa hakkad enam ei tee sellepärast, et teised teevad, sul ei ole enam seltskonda, kellega väljas käia. Vaid sa lähed nurga taha teed ise ära ja sa ei ole veel selgeks saanud, mis see põhjus on, sellepärast, et sa ei tõmba ennast pilve, sa ei jää purju või mis iganes, sa käid lihtsalt teed seda ära ja sul natuke on parem olla, kui sa suitsu ära teed. Ja sa ei taipa seda, et sul on parem olla sellepärast, et nüüd on sul natuke sitem olla. Mitte oluliselt, aga sul on väike rahutus sees, väike ebamugavus sees. Ja minu eesmärk ongi selle koolitusega lastele selgitada, et kui keegi pakub neile suitsu või nad mõtlevad selle e-sigareti peale või snussi peale või mis iganes veel, ma räägin nikotiinist. Et kas on võimalik lihtsalt proovida, et maitsta, mis maitsega see on või mis asi see nii väga on, millest kõik nii väga räägivad. Et ta ei teeks seda esimest otsust, kui ta selle suitsu endale ette paneb või ma räägin kogu aeg suitsust, aga ma mõtlen nikotiini. Kui ta selle esimest korda suhu paneb, kas on võimalik sealt vaadata, mis maitsega see on või juhtub midagi muud? Kas need inimesed, kes neile pakuvad, kas nad teevad seda lihtsalt sellepärast, et ma ei tea, et kui see ei lähe neile korda või see on nende jaoks põnev juba mingil põhjusel. Tema on juba proovid ja ma selgitan ära, et miks inimene, kellel on samamoodi kunagi suitsu oli täiesti mõtted, mis rõve asi see on, ühel hetkel on nõus, ma ei tea, 10 kilomeetrit, ma ei tea, maha sõitma selleks, et öösel kell 3 enda kuskil tanklas enda suitsupakki juurde tuua või panema viimase rahas, läheb lapsega poodi, kellel ütleb, issi osta mulle, palun, ma ei tea, mis iganes, meil ei ole raha praegu selle jaoks. Ja ta läheb ja maksab iga päev 6 euri selle eest, et osta enda pakk sigaret või 7 euri sellest, et osta see järgmine veip. Ta ei kontrolli seda, ta ei taha valida enda, ma ei tea, veipi oma lapse heaolu üle, aga ta ei saa valida, see ei ole tema valik. Keskmine suitsetaja kulutab aastas 2200 eurot ainult suitsetamise peale, see on, ma ei tea, 1,5 kuu palk keskmine on inimestel. 1,5 kuud iga aasta sa kuluta lihtsalt selle peale, et toita seda nikotiinivaedust selleks, et sul ei oleks sitt olla. Ja ma usun, et kui ma seletan lastele lahti, kuidas see lõks töötab, siis ma kasutan seal sellised näited, et see võtab ära sinu rahu. Sest alguses juhtub midagi, aga sul hakkab vaikselt see rahu ära kaduma, vaikselt hakkab rahu asendama rahutusega ja selleks, et see rahu tagasi saada, sa pead andma uue koguse nikotiini. Ja järgmise koguse nikotiini ja nüüd selleks, et sa suudaksid tulevikus rahulik olla teatud olukorras, sa pead kasutama nikotiini. Seega, kui järgmine kord, kui sa mõtled, kas ma proovin ära, jah, sa võid ära proovida, aga väike rahu läheb sinust kaduma. Sinu see rahuloleku tunne jääb natukene väiksemaks.
ja kui sa järgmine kord proovid, sa küll ei taju mitte midagi, et see midagi juhtus, aga see jääb jälle väiksemaks, see muutus on niivõrd väike, aga see, mida rohkem sa teed, seda suuremaks see muutus muutub ja ühel hetkel on see rahutunne, on selle asemel nüüd selline ja selleks, et siia tagasi jõuda, sa pead andma järgmise koguses nikotiini. Ja kui ma selle niimoodi lastele selges keeles ära selgitan ja ma olen töötanud praegu, ma praegu mõtlen asja välja ainult lastele. Ma mõtlen, ma ei tea, kuni 5 kuni 7 klass kuskil seal, kus lapsed, sest see koolitus ei ole mõeldud neile, kes juba on seal rahutuses sees. Need, kes juba peavad otsima, ma ei tea, võimalusi endale järgmine nikotiini kogu saada, see ei ole neile mõeldud, sest nemad juba on sõltuvuses ja sõltuvuses inimene on nagu, ma toon siin näiteks nagu Smiigol. Tal on see sõrmus, mis hävitab tema elu, aga see on kõige tähtsam asi tema elus. Ta läheb niivõrd palju vaeva, et seda sõrmust enda saada, hoolimata sellest, et ta on juba täielik inimvare ja sõltav samasugune. See küll hävitab tema tervist, hävitab tema raha, aga tal on kõige tähtsam see, et ta saaks selle ühe suitsu veel. Leida võimalus üks suits veel ära teha. Ja see on minu plaan. Väga, kui praegu keegi kuulab täiskasvanutest, eks ju, tahab maha jätta või saab aru, et okei, kuule, ta lapse vanus on praegu selline, et võib-olla sul mõni grupp on praegu täis, eks ju, võib-olla mõni on veel tulemus on tühi. Kus seda infot praegu, mida peab sinna trükkima sinna aadressi ribale, et leida sind ülesse? Kirjutage mulle üksapooleks, kui Henri Jakobson võite mul igale poole kirjutada. Mul on Allen Carri leht olemas, aga see, mis ma hakkan nüüd, mis ma plaanin noorte suunad, see ei ole kuidagi Allen Carriga seotud. See, ma ei hakka neid koolitab, kuidas maha jätta, vaid ma seletan, kuidas lõks töötab. See ei ole meditsiiniline lähenemine, ma ei räägi neile, ma ei tea, dopamiinist ja endorfiinidest ja mis iganes, ma ei aja keerulist juttu, ma seletan neile ära, kuidas mina sõltlasena ja need inimesed, keda ma olen aitanud sõltlasena, kogevad seda sõltuvust. Kuidas nemad näevad seda, et suits justkui lahendab probleemi, mida sul, kes sa veel sõltlane ole, isegi ei ole olemas. Ehk siis, kuidas aidata vältida seda esimest suitsu? Mitte vältida, ma ei usu, et sa aitad kõige, ma usun, et sa annab väga kõige suurema, mina tahan, et minu lapsed saaksid selle koolituse, mina tahan, et mina oleks saanud kunagi samasuguse koolituse enne, kui ma alustasin. Et ma arvan, et see annab kõige suuremad šansid, et su laps, kui ta teeb esimese otsuse, kas ta proovib selle suitsu ära või mitte, et ta teeks teadliku otsuse. Et ta teab, mis juhtub, et ta ei teeks sellepärast, et keegi mõjutas seda või sellepärast, et tal on uudisimu või sellepärast, et sa oled hirmuta, kui halb see on. Sest kui sa ütled lapsele, et tee ükstapuha mida, aga ära sealt uksest sisse mine. Sa võid kõiki muid asju tuvastada, ära sealt uksest sisse mine. Laps istub su kogu aeg, terve palju päeva. Miks? Aga miks? Ei mind huvitseb PlayStation, aga mis seal ukse taga? Kui tahab PlayStationist lahti saada. Ja see ongi see, oluline ongi see, et sa ei võtaks lapselt, ei looks sellest mingit sellist nagu teemonit. Sellepärast, et kui see on teema, see on huvitav, see on täiska, sina ju teed, ma näen täna inimesed teevad, nad teevad mingil põhjusel ja nüüd sa ei taha, et ma seda teeks. Miks? Ma proovin ära, mis selles niivõrd väga on ja mitte midagi ei juhtu, järelikult ma võin aeg-ajalt teha. Aga kui ta saab aru, kuidas see lõks töötab, kuidas see sõltuvus areneb ja mis hakkab juhtuma siis, kui sa hakkad annad enda kehasse nikotiinidoose, ma usun, et on palju paremas kohas oma esimest otsust langetamas. Ja ma ütlen, see ei ole suunatud ainult lastele, aga lihtsalt ma arvan, et kui ma need koolitused välja arendan, siis 12. klassi laps ikkagi, ma ei saa 12. klassi laps, 12. klassi noor tahab teistsugust lähenemist kui see, kui ma räägin seal 1. kuni 7. klassini. Ühel võib-olla käpiknukku, ma ei kasuta käpiknukku, aga ma toon näiteks käpiknukuga, teise pealt toome ikka elulisi näiteid. Et see on mul hästi selline uus mõte alles, mida ma teen. Ma mõtlesin alguses, et äkki ma teen mingi veebi asja, et inimesed saavad, ma ei tea, endale selle koolituse soetada, aga ma alustan praegu selle mõttega, ma pigem otsin koole, kes on huvitatud mind kutsuma rääkimast ja minu eesmärk on ka see, et grupid ei oleks seal, ma ei tea, tuleb mingi 100 last kuulama. Aga selleks, et ma saaksin jällegi näha inimesi ja meelduda, et nad saavad aru, sellepärast, et kui sa kutsud suure kooli kokku, nad kuulevad infot, aga see ei jõua nendeni. Nad kuulavad ära, aga sa ei saa seda mõtet nendeni tuua, et minu eesmärk on see, et ma ei tea, klassi haaval. Et hakata inimeste selgitama ja minu suurim takistus praegu lihtsalt see hinnastamine. Ma ei ole kunagi sellist hinda teinud. Ma tahan, et see ei jääks mitte kellegi raha taha. Samas ma tahan, et see raha motiveeriks mind seda tegelema. Et kui ma lihtsalt näen seda, et ma pean seda tegema, aga ma tahan ka seda, et ma ei tunneks seda, et ma teen seda puhtalt missiooni tundes, et mis see summa olla võiks, ma ei oska isegi öelda mitte.
aga ma olen alati avatud inimestega suhtlema, kui keegi on huvitatud. No peale saadet räägime, Kristo on kõva finantside vend, paneme kohe SWOT-analüüsid, möllud, värgid. Ma viskasin selle enda blogis üles ja mul umbes 10 kooli juba kirjutasid, et nii kui sa oled koolitus valmis, anna meile kohe märku, et ja ma mõtlengi, et ma ei ole seda isegi otsustanud, kas seda peaksid maksma vanemad või seda peaks, või seda kooli eelarvest, ma ei oska seda isegi öelda, et no seda peaks maksma õpilased ise siis kõige parema efektiga, sest ma usun, et ka sinu koolitusele on ilmunud ka neid tegelasi, kellel on makstud see koolitus kinni, onju, et mis vahe on seal see, kui ma olen ise selle eest nagu nii-öelda tasun ja ütleme niimoodi, kõik oleneb meelestatusest, mis ta sinna tegema tuleb, kas tuleb probleemi lahendama või ta tuleb sellepärast, et mina tema probleemi ära lahendaks, et mina ei lahenda kellegi probleemi ära, mina näitan talle väljapääsu. Kas see inimene, ma olen jällegi, üks lause, mida ma kasutan, on see, et üks suurimad valesid maailmas on see, et teadmistes peitub jõud. Ei peitu. Sa võid teada, kuidas, ma ei tea, Ukraina konflikt ära lahendada, enne kui sa neid teadmisi rakendama ei hakka, mitte midagi ei juhtu. Ja ka mina võin sulle õpetada, kuidas suitsetamist maha jätta, anda sulle kõik juhised kätte, aga enne kui sa neid rakendama ei hakka, mitte midagi ei juhtu. Alles siis, kui sa hakkad seda uusi teadmisi rakendama, ükstapuha, mis koolitus on. Alles siis, kui sa hakkad rakendama, hakkavad sinu elus muutus juhtuma, sest mõni ütleb seda, et see Allen-Carri meetod, no see, kuidas suitsetamist maha jätta, see toimib nagu ime. Ei toimi. See ainult tundub nii. Aga see tundub ainult nii siis, kui sa hakkad neid uusi teadmisi rakendama ja kogu mõte, kogu selle koolituse mõte on mul ka see, et kogu asi peab olema loogiline. Hetkes, kui see ei ole loogiline, hetkes, kui sa ei ole minuga nõus, sa pead mulle vahele segama ütlema, olgu meil mingi debatt mingil teemal, me räägime selle lahti, aga kõik, mis ma räägin, sul on hästi loogiline, sest praegu, olenevalt, mis aine sõltuvuses sa oled, sinu taju muutub. Sinu taju muutub, sellepärast, et kui sa hakkad kasvab nikotiini, sa hakkad tajuma, et see justkui rahustab sind, aga nikotiin on erguti. Kuidas saab erguti rahustada? Aga suitsetaja tunneb seda, et see rahustab teda. Sellepärast, et tema taju on muutunud. Ja miks ta seda tajub, sellest ma räägin seda seminari pikemalt lahti ja eesmärk ongi see, et ma mõtlen ära kõik need illusioonid sinu peast, mida nikotiin on su pähe pannud ja näitad seda asja õiges valguses, nii nagu sa nägid enne, kui sa suitsetama hakkasid, enne kui sinu taju muudeti. Ja kui sa näed seda sellisena, nagu näeb keskmine mitte suitsetaja, siis sa ei ole endine suitsetaja, vaid sa oled õnnelik mitte suitsetaja ja see on kogu asja eesmärk. Ja halleluuja, meie Kristoga ütleme ka, et teadmiste lõks on kõige jubedam asi, et ma ju tean seda, aga nagu me enda koolitustelgi anname, me oleme alati 3 papside B-d, üks nendest B-dest on praktika. Et kui 1 gramm praktikat kaalub rohkem kui tonn teooriat, et nii lihtne on nagu teadmiste lõksus olla, ma tean küll, no, nagu see kaalu jälgimisegi, et inimesed teistel on, väga paljudel on olemas teadmised, kuidas kaalu maha võtta. Aga keegi rakenda seda, onju. Söö vähem, liigu rohkem. Täpselt, nii lihtne ongi, onju. Või nikotiini või siis selle alkoholiga, kõik teadmised on olemas, aga praktikasse ei jõua. See on ka see asi, mis ma enda koolitusel ütlen, on see, et kuna Allen-Carriga see raamat välja tulnud, paljud inimesed teavad võib-olla seda raamatut lihtne 5 meetodi lõpetada suitsetamine, siis inimesed, umbes pooled, kes tulevad mu seminaril, on ka raamatud eelnevalt lugenud ja pole võib-olla õnnestunud, tuled siis seminari otsima, siis ma ütlen neile ka seda, et üks tähtsam asju, mis sa nüüd pead tegema, on see, katsu vältida mõtlemist, et ma tean seda niigi, seda pea mulle rääkima. Sest inimene, kes kõike teab, tal pole mitte midagi juurde õppida, tal on kõik teadmised olemas. Ja tema aju lülitub lihtsalt välja ja sellepärast, et sa ei võta mitte midagi vastu, kui sa kõike niigi tead. Aga just nagu inglise väljend ongi see, et see saatan peitub detailides. Aga sa ei pane detaile tähele, kui sa kõike niigi tead. Ja seal võibki inimeste võib-olla see probleem olla ja kogu ülesanne on seal olla avatud ja mõelda kaasa. Sest alles siis hakkad need head asjad juhtuma. No väga äge, meil on see aeg on nii hästi lennanud siin, et meil on aeg hakata seda saadet kokku võtma. Henri ütles, tundub, et ma olen parem kirjutaja kui jutustaja. Tundub, et uristab siin nagu ema ja ööbik paneb sinna. Kui ma siia tulin, siis ma vaatasin teile kõik episoodid tund 50 kuskil. Ma mõtlesin, mida ma siin nii kaua räägin, et ma olen siuke lühikese jutumees. No meil on tead tund 10-2 tunnini, et ma proovin natukene nagu alla hoida, aga kui juttu jätkub kauemaks, mis sa siis ära teed? Teeme episoodi pikkuse. Meil tuleb vist teine episood tuleb, mul on siuke tunne peale teha, sellepärast meil, et siin isaduse teemad, paarisuhte teemas, ATH-d, asjad, nii palju asju ei rääkimata, et siin tuleb veel vol 2 tuleb teha mingil hetkel. Kusjuures ATH-s ma tahtsingi seda mainida, et vaata, kui sa ütlesid, et selle nikotiiniga niimoodi, et sa teed, sa ei tunne nagu kohest vaata seda mõju, onju. Et ikka võib-olla tunned, aga sa ei tunne, et see kohe nagu seal kehvasti vaata mõjuks. Siis kahjuks heade asjadega ka niimoodi. Et liikuma panev aju, kui ma lugesin läbi selle Anders Hanseni, see oli ka, et näiteks depressiooni ravi mul jube hea ongi see 10 000 sammu või jooksmine. Aga pagan, sa pead seda tegema 1 kuu või 2, et sa hakkaks mõju tundma.
ja siis ongi see, tegin ühe jooksu ära, see küll ei aita, mis toimub. no tegelikult üks isegi ütleb ka juba, aga Juba aitab pikaajalist natukene. mõju on nagu rohkem vaja. Pikaajalist mõju aitab. Meil on lõppu selline väike kähkukate voor on ka, eks ju, et teeme siin paar väikest küsimust sulle ja siis tahad meiega kähkukat teha või? jah, et alati valmis. oleme valmis. Teeme ära Hendriga. Lõpeta lihtsalt lause. Väga hea isa kõige tähtsam omadus on? Peaks kähku tulema, jah. No esimene tuleb pähe. Nii. Väga hea isa esimene iseloomuomadus või? Ja omadus jah, mis ta nagu on, see võib olla, kuidas sina seda Olemas. Olemasolu. Okei, lõpeta minu lause. Väga ägeda paari suhtes salajane koostisosa on? Mina ütleks, siin on ette teadmine ja teadmatus koos, et sa peaksid olema alati sa peaksid hoidma teda kikivarvukil, aga ta peaks teadma seda, et see ei ole saa olla negatiivne, et ta peaks olla turvatunne, aga samas midagi uudset. Turvatunne ja õudsus, see on Turvatunne. ja sellest saab hoida oma kaaslast kikivarvukil, see tuleb ka meil järgmisesse episoodi, kui me Hendriga teeme selle. Küsimus on siis, kuidas Hendri oma naist kikivarvukil hoiab. Võtame Kerstiniga kampa. Kuidas kikivarvukil hoida. Parim kingitus, mida üks vanem saab lapsele ellu kaasa anda? Ma arvan, et armastus, et ta teab seda, et on armastatud, on mis on, aga see armastus ei ole mitte kuskile, et see on, vist läheb sinna turvatundega, läheb sarnasesse kohta. Olemasolu turvatunne. Nii, ma panen sulle järgmiseks episoodiks, kui sa koos Kerstiniga tuleb, panen sulle järgmise lause siis siia. Kõige paremini aitab pikaaegses suhtes kirgi hoida? Hea küsimus. Kui sa tead, sa räägi mulle ka. Et kirge hoida, ma ei tea, uudisimu. Kuidas nüüd on? Mis nüüd toimub? Mul on üks boonusküsimus ka sulle, Henri. See on üks kuupäevaline küsimus ja tõmbad mind harki kuskil. Vaatame, kuidas tuleb. Iirimaa raamatu väljaandmise kuupäev on? Plaanide kohaselt kuskil 30. oktoober 2019. Aga reaalsus teeme, viskame üles selle aasta jooksul. Teeme niimoodi, kui ma selle aasta jooksul ära ei tee, siis te võite jälgijad või kirjutada mulle, mis see karistus olla võiks. Davai. Võtame sulle ise käsi midagi välja. Võtame mingi lintšimise välja ikka korralik. Kui öeldakse seda, et mingi positiivne innustus on justkui parem kui karistus, mind hirmutatakse võib-olla karistus rohkem. Okei, selge. Ma arvan, et mul tuli... Ikkagi, meil on ikka kuulajad on ikkagi oma jagu siin 10 000 pluss on episoodi kohta, nii et ma arvan, et siin otsesaates teeme otsesaate laivi ja küll saab seda. Mina mõtlen, et otsesaatele laivi me teeme. Henri, ma nagu vähendan seda, ma tean, et see enamus raamatust on valmis, on ju. Ma vähendan seda kuupäeva, seda värki. Et kui Eurovisiooniks valmis ei ole, siis me kommenteerime videopildiga koos sinuga Eurovisiooni ja meil on need nahkpüksid mõlemad jalas. Mina pean ka kannatama need. Mul on ka nahksoni ja võrk maika. Ja klipp on niburõngad. Okei, mida ma lubasin praegu? Tuleb ära. Kuule, ma olen seda 4 aastat edasi lükanud ja nüüd ma lubasin 4 kuuga ära teha. Okei. Sama, mitte Eesti laul, vaid Eurovisioon on ju. Eurovisioon. Mul on valmis, aga mitte välja antud. Okei. Jah, davai. Oleme kokku leppinud. Ja aasta jooksul välja antud ka. Oota, kas ma võin ühe asja veel lisada? Muidugi. Et üks asi, mis ma nüüd endale selle aasta jooksul, miks ma täna siin olen ja miks ma läksin sinna Ringvaate saatesse, miks ma olen käinud, olnud rohkem avatud ja nüüd käinud ka rohkem sõpradega aega veetmas, oli see, et ühel päeval oli mul nagu sähvatus peas. Ja mul tuli pähe üks selline lause, mis ma kirjutasin tahvli peale ja mis on tegelikult nüüd mind jumala hästi käima hoidnud. Oli see, sõbrad kutsusid mind koos aastavahetus pidama. Ma ei viitsi. Ma ei viitsi, ma olen neist nii lahku kasvanud ja ma ei viitsi. Okei, mul võib seal, ma tean, ma lähen sinna, mul on lõbus küll olla, aga ma ei viitsi. Ma ei taha, ma olen jällegi paksu inimese, sa hoiad eemale, sa hoiad kõigest eemale ja elust eemale, kõigest eemale, ma ei viitsi. Ja siis abikaasa ütles mulle, miks sa ei lähe? Sa võid homme ka kodus olla, miks sa ei lähe? Ja siis mul tuligi sävatus, selline sävatus pähe, lause, mis ma kirjutasin tahvli peal, oli see, et ma saan alati mitte minna. Minna saan vaid nüüd. Ja see on hoidnud mind praegu nii hästi käimas. Ma teen niivõrd palju, ma olen niivõrd palju vähem
ma ei tea, kulisside taga, vaid ma olen ise välja tulnud enda mugavustsoonist selle mõttega, et ma võin alati mitte minna. Aga minna saan ma vaid nüüd. Ma ei viitsi lastega mäe peale minna, aga ma võin homme ka kodus olla. Ma tean, ma ei viitsi minna, aga ma saan nendega praegu aega veeta ainult nüüd. Ja see on hoidnud mind praegu. See on minu mantra, mis ma olen hoidnud, mis mind on hoidnud juba, ma ei tea, kunagi kirjutasin see, kas oli just enne aastavahetust ja see on hoidnud mind viimased 3-4 nädalat ikka. See oli minu jaoks nii vau moment, et asi, mis ma endaks üldse välja ma lükkasin kõik edasi, ma lükkasin oma elu edasi, ma olin lihtsalt koos, kui te vaatate minu perepilte, lapsed vaatavad kunagi aega tagasi, neil ei olegi isa on kogu aeg kaamera taga. Ma kirjutan kogu aeg teistest, ma hoian teisi pildis, ma olen alles nüüd tulnud välja selle pärast, et ma saan alati seda mitte teha, aga olemas olla saan ma ainult praegu ja nüüd. Ilus, jätka palun. Kõik see häbid asjad, kõik, mis seal taga veel on tulemas. Sest et ma üritan, et Henri, sellega sa muudad elusid päriselt. Ma loodan lihtsalt see, et see lastele suunatud asi, see on minu karma võla, ma ei tea, ma usun, et sellest tuleb niivõrd hea asi. Ma ei müü isegi maha, vaid ma ise usun, et sellest tuleb niivõrd hea asi, et need, kelleni ma jõuan, ma usun, et see avab inimeste silmi ja võib-olla motiveerib ka neid mõistma, miks nende vanemad või vanavanemad või lähesed seda tarvitavad, mis võib-olla paneb need suitsetajad ja nikotiini ja võib natukene halba olukorda nende jaoks, sellepärast et sõltlane on see Smiigol, kes hoiab see sõrmusest kinni ja nüüd ma tulen ja paljastan ta, et see, aga kui lapsele aitab annab see võimaluse mitte olla seal see kinni, kes kulutab üle 2 tonni aastas järgmised 40 aastat lihtsalt selle pärast, et halb olla ei oleks. Ma arvan, et see võib olla suurepärane asi, kui see liikuma hakkab siin mul. Ilus. Võimas. Aitäh sulle, meil on väike saatekingitus ka sulle Lux Expressi poolt, saad võtta, sõidutada ennast, oma lapsi, sõpru ja võtta ette näiteks Pick me. esimene spa-trip, eks ju, kindlasti saab ette võtta ja nii edasi, et kõik vaadake kindlasti ka, kes te meid kuulate, vaatate, võtke see luxexpress.eu /papsid ette, vaadake seda papside sooduskoodi ka, sellepärast, et see on tõesti 40% ikkagi väga kõva asi. Pool muidu. Võtta ja saate oma suhteid ka hoida elus, neid parandada, anda nendele midagi, võtke oma kaasa, minge sõitke, võtke sõbrad punti, nagu me tahame teha, et teha üks sõprust nii-öelda natukene üles äratada, anda sinna nii-öelda energiat juurde, nii et võtke ette ja siis aitäh sulle, Hendri, et sa tulid. Aitäh sulle, et sa meiega seda aega võtsid, Tartusse ja kohale sõitsid. Aitäh, et alla jäänud ja mind ikka kutsusite. Ja järjepidevalt leidsime selle õige koha üles, kui sul oma selle nii-öelda arengukoht ja endale otsa vaatamise koht oli täpselt sinna jõudnud, et nagu väga suured muutused elus toimuvad. Ja mida Henri teeb igal pool sotsiaalmeedias, kui kellegi on soovi ja huvi, seda arengut ja seda vabanemist võib-olla kõrvalt vaadata ja kaasa elada, siis kõik on teretulnud. Väga äge. Ja aitäh teile ka kõik kuulajad, vaata, kes te meiega täna jälle koos olite. Tuletame ikka seda vana head tõde meelde, pane kuskilt see follow, subscribe, telli, jälgi nupukest, sellepärast see aitab meie podcastil levida, aitab sellel osale jõuda järgmiste inimesteni, kes papside podcasti võib-olla leidnud ja loomulikult kui eriti tänast osa, kui sul on keegi sõprusringkonnas, kellele see osa tõepoolest oleks kasuks, siis palun jaga seda, sellepärast et see jagamine, sõpradele edasiandmine, see on see, kuidas me levime ja kuidas hea sõna saab jõuda rohkemateni ja loodetavasti tänu sellele episoodil siin saavad nii mõnedki sõltuvused seljatatud. Nii et aitäh teile ja kohtume jälle 2 nädala pärast. Nägend.